E ofo alofa atu ma faatalofa i le agaga faaaloalo. Paia o lo tatou atunuu i la outou maimoaga ae tainane foi o lau fita faafogafoga. Ae o le sosooina pea lava foi lea lenei o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso. Foi la ua topule le Atua i lo outou soifua, se ola vaivai o lenei auaunaga. Ia ma ua tatou feiloai fiafia ai ma fetapaai i le olioli mai lo tatou Atua. O lea ua matou tulalata i itula faaiu o le malamalama o lenei aso. O le aso tofi lea i lo matou nei foi itulagi ma le atunuu o Amerika ua o matou faimalo ma ua o matou nonofo ai. Ioe. Ia ae o le matau atu ua toai taunuu la outou folauga Samoa, o Ausetalia, o Niu Sila, ia po o gafea lava o le lalolagi o lo o i ai atunuu e le o fetaui ma tutusa ma taimi o lenei atunuu. Ia ona i ai lea o le manatu ua outou aulia manuia mai i le aso Faraile. O le aso 14 lenei o Mati i lenei atunuu ma le faitauina o ona aso i le kalena. Ia ae ua outou laasia le aso 15 i lo outou soifua manuia, ia ma le soifua maua ina ua agalelei pea lo Atua faaopoopo i aso o lo outou soifua ma lo matou ola lenei aso. Ioe. Ia, e ese lava foi foliga o lenei aso i itulagi ma atunuu o lo o tatou nonofo maumau ai. Ae ina ne i tele lau talanoa i se isi itu ae galo ai vaega e tatau ona o tatou amata ai. Ia, ae se i fai se tatou lotu. Ioe, tatou o muamua i le Atua. Se i o tatou faafetaia lona alofa ma lona agalelei. Ia, ma se i momoli i ai o tatou lagona ma manao. Ia, e tainane foi lea, ia o i tatou lava o tagata aga masesei. Faaleo sa tatou faamaualalo ia te ia. Ia, e ala i sa tatou tapuaiga o le a amataina ai la tatou mafutaga i lenei aso. O le a usu la sa tatou pese, ia ona ou faia lea o sa tatou talo, tatou tapuai atu i le Atua, se pese tatou te vivii ai. Ia. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Alii e lo matou Atua paia e. Futia faatasi o matou loto ma agaga. I matou uma lava e le gata o lenei auaunaga, a o tagata mafuta mai i sisifo ma sasae o saute o matou. Atunuu eseese o le lalolagi o lo o afifio ma nonofo ai i matou uma lava. A ua o matou fusia faatasi i le agaga e fia vivii ia te oe. Auā o le alaga fiafia lea i o matou loto matou te faaleoina ai la matou faafetai. Ina ua topule pea la ua fio i le finagalo paia o la ua fio le Alii e ola ai i matou e aulia mai ai lenei aso. Matou faafetai le Alii e auā o lo o matou i ai pea i le vaitau. Matou te mafaufau ai i lou le tuulafoaiina o i matou ina ia fano i le loloto o le agasala. Ua e le noamauina ai lou alo pele i lona itu Atua i lagi i lou afioaga paia. A ua e saunia le ala e afio mai ai la ua afio e ala i le ola ma le soifua faaletagata, e pei ona o matou maua ai i lou alo o Iesu Keriso. O lona maliu, o ona puapuaga, tanumia i le tuugamau ma ua toe tu manumalo mai. O lagona nā matou te mafaufau loloto i ai i lenei vaitau. A o matou tapenapena atu matou te faamanatuina le afio mai o lau afio e puapuaga e ala mai i lou alo o Iesu Keriso ona o i matou o tagata agasala. Faafetai ina ua e valaauina i matou. Matou te alagaina se viiga o lau afio e ala i o matou lagona ma manatu e faafetaia oe, aemaise o le ola faatumauina. Nei la ua o matou mafuta ma ou tagata e pei ona o matou faitaulaga faatasi i lau afio i lenei aso, ia ua le o lilo lava i lau afio. A o matou lava o tagata e saafi i le manuia mai ia te oe. E ui ina ua loa ona e faamanuiaina i matou i lo matou ola. So o se vaega lava ma so o se vaipanoa o le soifua ma le ola o le tagata, ua i ai faatasi ma manuia ua uma ona e tapena mo i matou. Ia ua matou tuuina atu la ia te oe le Alii ia la matou faafetai ona o ia manuia ae tainane foi o le taulaga na ala mai ia Iesu Keriso lo matou Alii. Lau meaalofa o le Agaga Paia e taitoluaina lo matou vaivai. Ia o matou tatalo, e le mafai lava ona o matou faia se mea e aunoa ma lou Agaga Paia. Foai maia, liligi maia au faamanuiaga e ala i lou Agaga sa, ia e mafai ai e i matou ona o matou faatinoina ni lagona ma ni manatu, matou te tausia ma talatalanoa atili pea ina ia moni ia i matou le pule o le Tulafono a lau Afio. Ma ia o matou iloa le taunuuga o ia Tulafono, e te finagalo ina ia tonu a matou amio, a ia aua lava ne i fano i matou ina ua o matou talia amio le lelei mai le Alii o le lalolagi. Faatasi maia lou Agaga, taitoaluaina lo matou vaivai e amataina ai e lau Afio, seia oo ina ia e faaiuina. Faamagalo i matou le Atua i mea ua agasala ma sese ai, ma ia e alofa mai, faamafanafanaina i matou i puapuaga o loto o matou feagai ai pea i le aso ma le aso. E o faanoanoa ua alafai mai i mafatiaga ona o puapuaga o le tino e ala i le maliu ma le oti, aapa maia le agaga faamafanafana o lau Alii, e utu ai lou fofoga maligi ma faanoanoaga o loto. A ia tutumau atu pea i le olioli ia te oe, ma ia mausali ai o matou agaga faatuatua i lau afio, nei e oo i le faavavau. Ona Iesu le Alii ma le Faaola ua ala atu ai le matou tatalo. Amene. Yesu e, oe. i lau nei folauga. Ua ia au mai au i fita o le olaga. Ou te ofoina atu nei lou ola e fai o lou finagalo. Iesu e, o oe o le tali o lau nei tatalo. Mavae uaga ae oso mai le lagi. Mo lou fiafia ae oo mai i tina. Ae ou te iloa na te le tuuga oe. O oe lou ola i matagi mafai. Pea pesi mai mea faigata. Ua ia lavea ina au Iesu e. Lou ola ou te fia avatu. Lou uso e, ou te fia tau atu le lelei o Iesu. Ua ia au mai au i lona filemu. Ou te tuuina atu nei lou ola e fai ma taunaga. Iesu e tautai mai oe i lau nei folauga. Mavae uaga ae oso mai le lagi. Mo lou fiafia, mo lou fiafia ae oo mai i tina. Ou te iloa, ou te iloa na te le tuuga oe. Iesu e. O oe lou ola i matagi mafai. Pea pesi mai, pea pesi mai mea faigata. Ua ia lavea ina au Iesu e. Lou ola ou te fia avatu. Mavae uaga, mavae uaga ae oso mai le lagi. Mo lou fiafia, mo lou fiafia ae oo mai i tina. Ae ou te iloa, ae ou te iloa na te tuuga oe. Iesu o oe lou matai. O oe lou ola i matagi mafai. Pea pesi mai, pea pesi mai mea faigata. Ua ia lavea ina au Iesu e. Iesu e. Lou ola ou te fia avatu. O Iesu e. Iesu e. Lou ola ou te fia avatu. Iesu e. Lou ola ou te fia avatu. Ia, o le tatou taulaga faafetai lena i le Atua i lenei aso. Ioe. Tau ia ina ia logo malie i lana faafofogaaga mamana o tatou manatu, o tatou lagona, ia e pei ona o tatou pepese ai i le viiga, na amataina ai la tatou faigalotu. E le gata foi lea, ia o le tatou tatalo, pei ona ou taitaiina ai, ia, ma le agaga faanaunau lava lena, aua o le manatu maualuga lava lena o le kerisiano, ina ia alofagia e le Atua la tatou tagi atu, la tatou ole atu, ia ma la tatou vivii atu, ia e ala i taulaga faiga, ma faigalotu e pei ona ua maea nei foi ona o tatou faatino. Ia e toe ofo alofa atu, faatalofa atu le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso, ia e tusa ai o le faaauauina pea, le sooulaina pea o le agaga tautua, ma le fia auauna pea, ia o lenei auaunaga o le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia Samoa. O atunuu eseese o le lalolagi, o lo o outou afifio ma saili malo ai. Ia le gata i lea o nisi foi o le tatou atunuu, Samoa, Samoa Tutoatasi, ia le gata i lea o Amerika Samoa, ia Tutuila ma Manua, ia matou te faafeiloai atu le agaga faaaloalo. O sa ma faigata, paia ma mamalu, o outou mamalu faaleaganuu, mamalu faale-ekalesia, ia e tainane foi o pulega faale-Malo, o vaega tetele ia o lo o lioliosia ai le mamalu ma faaleoina ai pea le maualuga o le atunuu pele o Samoa, ia i outou sa ma outou faigata, matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Talofa, talofa, talofa lava. Malo le soifua manuia, malo le lagi mama o la outou fita ma le gapatia i faiva ma tiute o lo o feagai ai i lenei aso. Ia, malo le tauatai, malo le tiu. Atonu ua pale nisi o folauga, atu e foi faatamasoaliiga ma faatautaiga i nisi foi o le paia o le atunuu, ia, i le feagai ai ma galuega. Ia, a o lo o faaauauina pea alofaga ma faatautaiga i nisi o lo tatou atunuu e ala i tiute ma faiva faaauau galuega o lo o galueaiina. Ia, faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo. A o paia masani o lo tatou atunuu, nuunuu atu, nuunuu atu lava faatini o tausala. Ioe, e pei lava ona totofi ai tofiga a tupu o lo tatou atunuu, ma ua uma ona tuumatamaga ai ma matafaioi tausi, ia le paia o lo tatou atunuu e ala i le fuata ma le fuelafo, tootooau, ia o tootoouli ma tootoosina o le faleupolu totofi, latou te liolioina, latou te tausia, latou te faapelepeleina ma gaganaina paia ia, ia, ae tau lava ina faafeiloai atu le agaga faaaloalo o le siufofoga o le taeao fou. Le tatou polokalame masani ai o le saafi o le faioa, ia ma lautou auauna masani o le soifuaina, ia, i outou luma ma lautou faafofogaaga i lenei vaega o le aso faatasi ai ma le Afioga i le Faatonu o lo o inisiniaina a tatou masini i lenei afiafi, tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei aso. Ia le gata i lea o le faafeiloai atu, ia, i le paia foi o paaga ma uo mamae o le siufofoga o le taeao fou ua faatasi mai. Le faagaloina foi, ia, nai kamupani o lo o lagolagoina ma o a matou sponsors, ia, e faafeiloai atu le agaga faaaloalo, talofa, talofa, talofa lava. O le faatasi mai o le paia o uo ma paaga, e lagona lava le loto maulalo i le tatou va nonofo. Ua le autovā lava ona outou faamanuia mai, ia, ae le gata i lea, ia o le lafo mai o outou aao e ala i le faatalofa. Ia le foi la ua faatulima lo tatou mafutaga i lenei aso, ia tatou faafetaia lo tatou le pule alofa a lo tatou Atua, auā ua maua i sa matou vaai atu, ia, lo outou soifua manuia ma lo outou sagisagi mai foi i lenei aso. Ia se i fai sina tatou tala, se tatou ori, ia po o gafea lava o le a agai ai le tauasuasu o sa tatou papakiu i lenei afiafi. Ia, malo faafetai. Aso Tofi e pei ona outou silafia i lenei itulagi, faitauga o aso o lenei atunuu o Amerika o lo o matou tautuaina atu ai lo outou paia, ia o le tatou Malo e pei ona masani ai le susuga i le Leiataua, le Taua Manufui Nielsen Peterson, ia o le a faatasi mai mo i tatou, ia pe a ta le itula e 7. A o lo outou paia ua mafuta mai, e o lo o i luga o le Facebook Live a lenei auaunaga, ia tainane foi o le YouTube, ia ma le paia ma le lautelega o lo tatou atunuu e le o maua atu i la matou vaai lo outou mafuta mai. Talofa, talofa, talofa lava. Ia, ae o lea ua 2 minute e tea i nei le itula e 6 i le taimi faa-Pasefika a lenei itulagi, ia ma lenei aai o Long Beach o lo o matou galulue atu ai. O le pese la o le a taina atu, ia, e faafeiloai ma toe faalautele atu ai se faatalofa a le siufofoga o le taeao fou i lo outou autovaa ma le afifio mai. Se mai le faafofoga. Saumi oe laulupe sa fabebete Te e momolina o alofaga i si au pele Alofaga sa ona tia mo le laua A o le ne umo tusia la fafasolo Tia tia a o le lalolagi wa suisuia E ae fale o le la ona tau afina Lo fiafia ua liu ai le faanoanoa Aua sa fai o maumiti oe o le mea atoa Ivini fakalua ai o malama Fiafiaga o le lalolagi ua fesuisuia Ae faliu le lagi lana tau afia Ae faliu le lagi lana tau afia 6 minute e tea i nei le itula e 6. Toe faatalofa ma faafeiloai atu i le paia o lo tatou atunuu i lo outou faatasi mai. Ioe. Uo mamae ma paaga e masani ai le siufofoga o le taeao fou, e le gata o aso tofi, ia a o aso uma o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lo outou paia Samoa. Ae se i faapea atu lava lau tala. Ioe. O ai se tasi o le tatou aumafuta e na te silafiaina le igoa o le aufaipese lea na faalautele atu ai se ma faafeiloai ma le faatalofa ma Tuilaepa mo outou. O ai se isi na te silafiaina le igoa o le aufaipese? A o ai foi le igoa o le ana le aufaipese? Ia, ma se alii leo ma le siufofoga malie lea na pese atu nei i le pese lea. Ia, vave lava le omiomi mai pe a outou manatua e se tasi. Ae faatalofa atu ia Farosa Papalii i le faatasi mai, e le gata i lea o le Selulu Bolton, Rusia Pouoa, ia, Tasi Smith, Ola Liseve, ia, o le tamaitai ia Luatapu Bradford, talofa, talofa lava. Ia faafeiloai foi i le faatasi mai o le tamaitai mai Sini, Ausetalia, o Hana Autagavaia, talofa lava, malo le soifua. Gau le malie, o Kiefe o lo o faatasi mai. E faapea foi Faavale le Fau Semi, fetalaiga ia Mano Paulo o lo o mafuta mai, e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo. Talofa lava Maria Simoti, talofa, malo le soifua manuia. Ia, o le faafeiloai ia Nau Faletolu, malo, faafetai tele lava, faatasi mai Perth i Ausetalia i Sisifo. Ia, e faapea foi ona faafeiloai ma faatalofa ia Rusia Pouoa, malo le soifua manuia. Faapaia Fepuleai, malo le soifua. Lucia Mafoe, Nuu Amoa, Pastor Samuelu, oi Uita Fiolai. Malo le soifua manuia i lau susuga Pastor Sam. Ia, e i ai le manatu masalo ua e manava. Ia, malo le galue. Ia, ae faafetai le faatasi mai, alofa tele atu. Ioane Fasavalu, ia, faafetai tele lava i le faatasi mai, mafuta mai Brisbane. Faapea foi ona faafeiloai ia Marcelina Brown, Manoli S. Hall, talofa lava, Kisa Soolefai, faafeiloai foi ma faatalofa ia Vaaloa Sefuiva, talofa lava. Mele Faanoi le Faoseu, Fale 77, Televise Matavao, le Mafa le Itu, talofa, talofa lava, malo le soifua manuia. E faafeiloai foi ia Leonia Vaalele Feau, ia faapea foi le tamaitai ia Amelia Faamoana, talofa, talofa lava. Ioe. Ia, o ka sole, e ese la lo tou loto matala ma le taofi. Oi sole, e faafeiloai atu le afio mai le afioga ia Fonti. Malo le soifua manuia, brother. Lau susuga o lo o taiulu i le polokalame a le Turisi Samoa. Soifua manuia, lo le lagi e mama. Ia, o tama tuai o le musika, lea e faigofie ona mateia mai ni fesili e tuu atu i tulaga faapea. Moni lelei. O ia masalo ana e latalata mai Fonoti, manu ua tatou agai ma Tuilaepa i se faleaiga o lenei afiafi. Ia e fai ma faailoga o lou muamua mai ma le sao lelei o lau mate. O le aufaipese a le kukama, se tasi o aufaipese logologoa i ona po ua mavae. Ioe, ia ma le susuga ia Kaisala e pei ona, ia o le tamaloa foi e ka i le agavale. Ioe. Ia, e faapea foi la ona sao ai le tali a le susuga ia Talivui. Ae faafeiloai atu e Fonoti i lou afio mai, alofa tele atu. O lo o sao le tali, tali ia faapea foi ia le susuga ia Tekauita Asiasiau, moni lelei, susuga ia Kaisala ma le aufaipese matautia le matagofie o le kukama. E faapea foi ona sao le tali mai a Vaa Poleta Kitiona o le Kukama ia ma le susuga ia Kaisara. Faafetai. Ia, e faapea foi la ona faafeiloai ia Kaisalina Tamati Tufuga o lo o mafuta mai Mangere Bridge i Aukilani, Faleupolu, Lupe o Matasila Pasi, talofa lava, malo le soifua manuia, mafuta mai Aukilani. Ia, e faapea foi le susuga ia Tupu Muliau, talofa lava Tupu. O lo o faapea mai, ia, faatalofa ia Mua i Malae, Solofa Maelega, moni lelei o le susuga ia Kaisara ma le aufaipese a le Kukama. Faafeiloai foi ma faatalofa atu ia Ace Crichton o lo o faatasi mai, Faavale le Fausemi, le Fua. Ia, faafetai. Ua i ai foi ia si faaletonu i le ua faasegosego foi le vaai a le toeaina i lenei afiafi, ae faafetai tele lava, faamalulu atu foi ina ua le sao ona faaleoina lou suafa. O lo o faapea mai Tase Smith, pei lava o le aufaipese lea na pepese toa lua ou tausaga. Ia, atonu o le tulaga lava lena, aua e i ai lava nisi o tatou na soifua i lena vaitau o le 1960, tua atu o le 60, ia, faasolo mai i le 1970, e matutua mamao ai lava isi aufaipese. E moni lelei le saunoaga tasi. Ia, e faafeiloai ia Aneluse Mila o lo o faatasi mai, malo le soifua manuia Anelusi. Mua i Malae, Maria Lesina Tavae, talofa lava, faapea foi Panapa Lafoai, Pua Tuua, Paraisa Peterika, Iulio Maiava, Sally Motunuu, talofa, talofa lava, malo le soifua manuia. Ia faapea foi ona faatasi mai ma faafeiloai atu i ai i le agaga faaaloalo le susuga ia Alefosia Lui. Ese ia le foai a le Atua i lenei aso i lo matou aai nei o California i Saute, aemaise lava i LA, i ona taulaga eseese o lo o matou nonofo ai. Malosi le agi faatautau o le savili. Ioe. Na i ai lava lapataiga o matagi ma savili malolosi. Mai lava i se vaega o le taeao po ua tea le 9, ia, e faasolo mai seia mavae atu ia taumafataga o le aoauli. Ioe. A o lea ua toa mai, ua toamalie mai i lenei vaega o le afiafi, o lea ua 15 minute tea ai nei le itula e 6. E matagofie le sulu o le la ma le tau o lo o i ai i lenei vaega o le aso. Ae pei o tulaga na na aliali mai i lenei aso tofi, ia, i lenei itulagi o LA o lo o, ia, o lo o matou nonofo ai. Ia, tainane foi o se vaaiga ia California i Saute. Agi faatautau malosi le savili malulu a o le aasa la o le la. A ka kūkū la i le mea paolo, ia o le matuai malulu se vagana lava. Ia e ese ai lava le mafanafana o le susulu mai o le la. Ae peitai ane o le vaaiga i lenei afiafi, ia ua matuai se tamai maluelue lava o lau o laau. O lona uiga, ua tea ese ma LA ma California i Saute i lenei itulagi o Amerika, ia, ia nai savili faatautau na sa feagai ma lenei atunuu. Faafetai, faafetai Fonoti, ia alailoa. Ia, o lo o mafuta mai Fuarosa Papalii faapea foi le afioga ia Tauiliili, Ann Elisabeta Malifa, ia, faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo. Faapea foi ona faatasi mai Afakasi Lealiifano Laena Lagaia, malo le soifua manuia. Ia, o tulaga na e pei ona tau faamatalaina atu ai ia uiga foi o le tau o lenei atunuu. Tupu Muliau o lo o faapea mai o le va o le 60 ma le 70 soifuaina, sa fai pese ai lau toeaina o Tuigamala Lapiti, ailoga o toe maua ni ana pese o aufaipese mo se sigafua. Ioe, moni lelei. O le isi lava pese ou te manatu e toatele le atunuu latou te le silafiaina po o ai le composer. O le pese na oe e le afioga ia Tuigamala Lapiti i le ua ou le manatuaina le afioaga o Falealili sa aoina ai e le toeaina le pese. A o le pese le, le pei e toe la foi le tauga o le le toe usu mai e fetalaiga ia Tui Eti Taualapini. Pese foi le aloalo malie lou ioe o Tuigamala Lapiti, si toeaina o si o matou nuu i Saanapu. Se tasi foi o faipese tautaua i lena vaitau, o le augatupulaga e i ai le toeaina lea o Toleafoa Talitimu. Ioe, latou na ma le fetalaiga ia si tulafale Siumu lena. Tonu lava o le a manatua tele lava o ana fatuga lea e pepese mai ai foi le afioaga i lenei taimi, le afioaga o Siumu. Ae faatulou lava ua taua foi afioaga ia suafa o afioaga, ia ona o talatalanoaga e faalautele ia vaega. O le au faia aualuma ia o lo tatou atunuu i ona po ua mavae. Ae faafetai tele lava Tupu i le faailoa mai o lea vaega. Ioe, a o le pese lena. Lea e pei ua taatele lena foi fatuga ma ua toe teuteuina mai e le tele o nisi aufaipese, fai ma laulausiva a nisi o afioaga pe a agai e faafiafia. Aloalo malie lou vaa i lou sami lanu moana. O le pese lena, o le laulausiva na ao e Tuigamala Lapiti. Ia e faapea o se pōpese o se faaulufalega i ina i Falealili i ona po ua mavae. Lea la e toe teuteuina e fetalaiga i le alii o aiga, le fetalaiga ia Tui Eti Taualapini, ia e pei ona i ai i lenei vaitau. E faafeiloai foi a Mavaeaiga Fereti Mose o lo o faatasi mai faapea foi Faleniu Ropati Talofa lava. Salote Seumanutafa, ia malo le soifua manuia o lo o faatasi mai Canberra i Ausetalia. E faapea foi le susuga ia Tama Dwayne Alofi Po, talofa lava Tama, malo, faafetai tele lava i le faatasi mai. O le, e toe fia soosooula pea, ona na maea ia le polokalame i le vaiaso ua mavae, i le Aso Tofi. Ou te manatu e le i tele tele ia sa'u pa'i agai i le ulutala na ou filifilia ou te agai i ai i le vaiaso ua mavae. Ae ua ou manatu se i tatou toe mafaufau atili pea i ai i lenei vaiaso. Leaga e tatou te fua foi i mea o lo o tutupu i lenei vaitau. I le upu e masani lava ona ou tautalagia ma ou taumafai e faafeiloai atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu i taimi uma ou te auaunaina ai lo outou paia Samoa. Ua faatasi mai le susuga ia Lualua, lau afia Isopo, talofa lava, malo le soifua manuia. O le upu lea, o le suegamalo, po o le sailigamalo. Masani lava ona ou faafeiloaia lo outou paia Samoa ma ou faaleoina ai le upu lea. Fea lava o le lalolagi nei o lo outou afifio ma papaaao ai i a outou sailigamalo. E le se upu e faigata ona faamatalaina. E le se upu e fou i le faafofoga. E le o se upu foi e faigata ona po o ai lava foi faatoa faafofoga i ai. E faigofie ona ia faafesootaia ma ona lagona e tau sailiili ai le uiga. Ioe. Tele o tele iloaina i lau tou faafofoga mai po o outou lagona mai le pisa mai a si a matou moa lea i fafo. Ioe. Ua leva tele ona fafaga e lenei ekalesia si moa sia. A o le nofoaga lenei, pei ona masani ai foi e o lo o afifio ma papaaao i Australia ma Niu Sila ma tele lava o nisi o atunuu. E le pei o le tatou atunuu i Samoa e tofu lava le aiga ia ma la latou fagagamoa. Ioe, pei ona o tatou faalogoina foi i le tele o news a le au fai news mai Samoa, ia po o ai lava e faatalanoa mai Samoa, e tatou te faalogoina o tapisa mai leo o nai moa ua tatau ona fafaga, ae o lea e talanoa ia le fagamoa i se interview o lo o fai. Ia, e le pei la o nofoaga nei tatou te nonofo ai i fafo mai o le tatou atunuu, auā outou sailigamalo o lo o feagai ai. Ae o le matou poto faasalalau, o totonu o se tasi o aoga o le atunuu lenei, e toeitiiti lava leai se ekalesia e le tu ai ma se aoga. Ioe. Pipii faatasi lava le falesa, ia, ma fale aoga. Pei la ona o matou galulue atu ai i lenei aai, o le ekalesia e i ai le falesa, ia faatasi ai ma le aoga. Ioe. Ae o se mea na faateia ai matou, e oo foi i faiaoga ma le aoga lenei, e po o fea e sau ai lea moa. O le tausaga lea na mavae atu nei, ia na faatoa aliali mai ai. Ia pei ua ou faamatalaina ina ne i te i ua faapea ia la outou faafofoga mai pe afai o outou faafofoga mai i le leoleoa o si a matou moa. Ia masalo pe fai se matou fagagamoa i inei. Ia, a o le tulaga lena, e le iloa e se isi po o fea e sau ai le moa. Ia ua faigata foi la ona toe aveeseina atu e i latou foi e onaina nei nofoaga ma lenei ekalesia, ia ona o le faapelepele, ua fafaga ai lava la pei o sa latou moa fafaga. Ia, ma o matou vaai faalelei i ai. Ioe. E faafeiloai atu ia Joe Auvaa, malo le soifua manuia i lau susuga foi i le alii aoao, faafetai. Ioe. Ia faafetai Tupu, ioe. E pei lava o le masani ai, ia ona ua faasolosolo foi ina toeaiina ma matutua. Ioe, a timuga tele foi aso, ia o feosoi gugu ia ona mama'i faasoloatoa ai lava lea, ia po o tulaga na. Ae faafetai Tupu i le finagalo e pei ona faaalia. E faafeiloai atu ia Monroe Tuia, malo lava le soifua manuia, mafuta mai Colorado Spring. Oi talofa e, ia, malo. O lo o faapea mai le susuga ia Tauiliili, o isi pese a Tuigamala Raapiti, o viiviiga o le afioaga ia Tamasailau, o le afioga ia Tamasa'ilau. Sa ou taamilomilo i le atu Samoa ua soo ane ai ona vaitafe ma vai Fagaloa, ae o Launoto'o i Mulivai i Fagatoloa o lo o i ai la'u penina ua atoatoa Ioe sao a o upu na o isi pese a le toeaina. Faafetai tauiliili o lena e te manatuaina lelei na taimi. Ia, e faafeiloai atu foi ia Pafuti, o lo o mafuta mai. Malo Farosa. E, o ke manatua ane ka la a si toeaina lenā. E faasee loa e lona toalua. E te ia e se ko kai lalo. Ioe, ngā foi la kou faapena mai o le faatoa amata le tatou mafutaga i lenei aso. Ae faafetai. Faafetai le faaeaea. Fara Fluen Toilolo, Toilalo, talofa lava, malo le soifua manuia. Toe faaauau la ia se manatu vaivai foi i sailiga malo. Ioe, e le tau faamatalaina uiga o ia upu. Ae e i ai sailiga malo ma suega malo faitoatasi e faapitoa la i tiute ma faiva o le tagata ia. O lo o saafi i ai lona loto e fia maua ni oa, oa o le mafaufau, pei o le igoa o le tatou polokalame, o le saafi a le faioa. Ua le na o oa e ala i tupe, ua le na o oa e ala i le anoanoa'i o ni vaega ua mafai ona ausia i ai lagona ona ua faamanuiaina i ni tupe se tele. O fale, o taavale, ia, ma ua faatupulia ia le manuia o taumafaiga e ala i atinae eseese. E mafai la ona tino mai ia vaega ia i se sailigamalo po o se suegamalo a se tagata lava ia e toatasi. Ona tau faigalulue faatasi ai loa lea pe a ua fai se aiga, se toalua. Ua faamanuiaina e le Atua e ala i fanau. Ae o le malo lea ma le pale i tausinioga o le mafaufau o le tagata na amataina e toatasi. Lea ua fai ai lava ma tauaveave ma galuega tumau o suegamalo ma sailigamalo i totonu o se aiga. E faafeiloai ma faatalofa atu ia Sagato Ulugia o lo o faatasi mai, le tamaitai ia Carolina Achong, talofa lava, o Waita Leiataua. Malo le soifua manuia Waita. Ia, e faapea foi ona faafeiloai atu i le afioga ia Alioaiga Aperamo Leo Faletagoai, talofa lava. O i nei Alaska e vaai a e vaaia ni moa ae ia faamalulu atu ua agai i luga ia le tatou. E faatalofa atu ia talu ai galuega, malo. Ia se i toe faitau atu ai ia uma le finagalo o le afioga ia Alioaiga. Ae keke ae kekele paku, ae kele le paku. Oh, okay. E pei e foliga mai o i nei Alaska e kau le vaaia ni moa ae kele le paku. Ae o le felelei maualuluga ia o pato e le pei o tatou pato i Samoa. Okay. Ia, e eseese lava ia natura foi o mea na faia e le Atua i lea itulagi ma lea itulagi, o lea atunuu ma lea atunuu. Ae faafetai Alioaiga i lou finagalo e pei ona faafetai foi le faatasi mai. Talu ai galuega, malo lava le soifua manuia o lo o mafuta mai Oregon. O lo o faapea mai ia Tama Dwayne, o a o le tatou gagana ma le aganuu, oa, ia. Malo, faafetai, faafetai Dwayne. E faapea foi ona faafeiloai atu ia Inosia Fatumiti T Soli, Logovii Onosemo Yangian, talofa lava Logovii, malo le soifua manuia. Ia vaega na, e pei lava ona taumafai e faalautele atu ia nai lagona ia. E amata mai lava i le sailigamalo, suegamalo a se tagata e toatasi, i suegamalo faapena. E i ai foi suegamalo faitele, o ni faalapotopotoga, sosaiete, ia, e le gata i lea o faalapotopotoga i totonu o aiga potopoto, o sailigamalo, po o a ni galuega fia tauatiae a se aiga, feagai ma so latou fausiaina o so latou maota, po o so latou laoa talimalo. Ia ona taumafai loa lea e tausaili ni vaega, ia e faatino ai ma tino mai ai ia lavasiga foi po o le tofa ma le moe totonu o se aiga potopoto. Ia e le gata i lea, ekalesia, e oo lava foi i le Malo. E mafua foi ona o tatou o ese mai mai lo tatou atunuu, ona o sailigamalo. E pei ona o tatou masani ai i le upu lea o le sailiga manuia. E mafai ona o tatou faaopoopoina i ai ona e mafua i lenei. E tatou te maua foi le upu lea i tausinioga. A pale ua faamanuiaina, ua maua le tulaga muamua, ia tatou te avea i ai le upu lea ua malo. O tatou manumalo i ni tauiviga, ni taumafaiga, e tainane foi o ni tauvaga. Ia a saili la manuia o le tino, tatou te le sailia e pei o tausinioga e ala i taaloga. E leai. Ae tatou te saili lava ma le naunautai i le e ala i le faasinoga ma le ole atu i le Atua ina ia faamalosia mai o tatou loto, tatou te pulu naunauina ai ia le tatou tausini, le agaga tausinio ina ia manumalo i le loto aua ne i vaivai, a ia taulai pea le faamalosi e ala i sailiga o manuia i la le tino o le Atua. A tatou maua la mea na, ua o tatou malo ai. Ia ona faaauau ai lava lea o le upu ma le gagana lena ua masani ai, o suegamalo, sailigamalo. O meaalofa i la le tino e tausi ai le soifua o le tino o le tagata, o ana meaalofa faasoa mai, o malo na. A o tatou maua, ua o tatou malo. Ia, ae o le a lava le laaitiiti, o le a le tele, tau lava ina ia o tatou talia ma le agaga faafetai ma o tatou toe faafoi ai le loto faafetai i le Atua. Ae le uma pea, e le uma pea le sailiga lea. Aua e le faapea e maua mai malo ia, ona okomeki lava lea o le tupu. Ioe. E le aumaia foi o tatou faaputuina. Ioe. E aumai ona o tatou faaaoga tatauina lea, tatou te maua ona fai fuafua lea, aua le soifuaga ma le laasaga i le lumanai i mea nei o aiga. A o oa i le mafaufau, e tausini ma taupati i ai ina ia fafagaina o tatou mafaufau ina ia oa pea i faiva faale-mafaufau e ala i le tausini ina ia malo i aoaoga. O oa la na e mafai ona o tatou faalauteleina, ioe, ma o tatou faaaogaina ina ia maua le sini o le tau o le sailiga ma le suega a Malo. E i ai foi oa o loo tausini i ai le suega malo a le tagata ua ulufia i faaosoosoga ma manaoga leaga. E faapea ane la lona loto o le tagata ua i ai ia tulaga faapena, ia ua ou maua tamaoaiga ma faamanuiaga mai le Atua. Ia o lea e silafia ma manino lelei i le vaai a le tagata. O manuia sa ia faatogafaleina ona taumafai i ai ina ia pale ai. O manuia sa faatogafiti ona faia, lea ua aeae matiu ai. Ioe. O lea ua tulai mai le tatou taimi toe 23 minute. Le ta lea o le itula e 7. Manatua foi, pei lava ona logoina atu, ia, o le itula e 7, ia le tatou taimi masani, ia, ma le tatou uo susuga ia Leiataua, ia, i faatalanoaga foi, ia, i ni mataupu foi e pei ona o tatou maua i lenei vaitaimi, ia, aemaise lava, ia, le faifai umi pea, faifai umi pea. Aua e pei e foliga mai la tatou matau, o le ia, o lea pe ua solosolo seesee malie ia le sa folau o le tatou faigamalo i le Malo Tutoatasi i Sisifo. Ia, ae pei lava ona e silafia, o vaega foi ia o lo o matou manino ma iloa i lenei vaitau. Ona tatou faaleoina lea o le upu, o lo o i ai lava le gasegase a Malo i totonu o le lotoifale ma le lio o e o lo o taitaia la tatou faigamalo. Ia e ao lava la ona o tatou tomanatu i ai, ia i mea o lo o tutupu i lenei taimi. Atonu o le a tele foi se mataupu o le a talanoaina, ia pe a faatasi mai le tatou o e pei ona masani ai i Aso Tofi taitasi. A o le a ta le tatou pese, ioe, aua la outou sila faafofoga mai i lenei taimi. Awe tangi e malingi loi mata, talu le matangi wa le angi fisanga. Ma le tai whanae, ai wangi i le tai masa. E au e oa ana mafafati, o malingai lata whailangi. Ona o tangi ai masusu la valea, o sola le leo la tamana mea. Mai u i le oti le tafa amau, i sa vale au la taina ila, moe loi matai ala le tangi, mana tua pea oe whailangi. Ua e sola whaasulusulu, tawhia whalongo e saupu. Tawha tawha i langi e o aana, o mu toto toto i le tawha o ata. No waliti tai wale i lila mai, nā tawhai langi pele oia. Lei ai se tanifa o le sami, ona folo i na la tawhai langi. Ona o tangi ai masusu la valea, o sola leo leo la tamana mea. Mai u i le oti le tawha amau, i sa wale au la taina i le tangi, mana tua pea oe. sulusulu, tafia falogo e sau. Se i fesili atu ia i Faleolo, le eleele faamaligi toto. I ona pitanalu, fasi tagata, atu mau mai la tatasa, o aanai mau malai lau iloa, e tiwai le atu Samoa. Ona o tangi ai masusu lava lea, ua sola lele o ala tamai mea, mai ui le oti le tafaamau, i sawale au la taima ila, oi loi matai ala le tangi, ana tua pea oe whainani. Ua e sola faasulusulu, tafia falogo i sau. Ai tue vavalo e o Samoa, sa ili ane la talupe ua nei oa. Tino wa vai vai, ai longa toe mai. Se i fesili Faleolo i le tai, ke leo malifatia ai. Amuia mai ma fele nei o le ao, o lo pepese mai i fualao. A o i tenei mata mafaufau, awe funa tau, o se rosai, o te tiwai, ua lilo atu i lau ai o foliga tata, e tu mai pepe o se ata. Tō whawhailangi, e le ngalo, i le whakalatanga futanga. Whaale mo sa whaia i o taloto. Ale nei wa e sola i le langi, ai o polonga tuatasi. Ona o tangi ai masusu lava lea, ua sola leo leo ala tamai lea. Mai ui le oti le tafaamau, i sawale au la taima ila, moi loi matai ala le tangi, ana tua pea oe mai langi. Ua e sola faasulusulu, tafia falogo i sau. O le ua toe 15 minute ona ta lea o le itula e 7. Ta le itula e 7 feiloai mai le tatou o e masani ai. Ia, ae o le siufofoga matagofie lava lena o le susuga ia Kaisara. Ia, ma aufaipese logologo ai ona po ua mavae o le kukama. Faafiafiaina lo outou faafofoga mai. Faatoa 15 itula talu ona i luga o le makete o faafiafiaga faa-Samoa i le YouTube ia pesepesega nei. Ae o lea ou te manatuaina sa ou faitauina le finagalo o le faletua ia Tasi Smith o lo o faapea mai e pei e na te iloaina o lo o i ai se tala matagofie o lo o i tua atu o le pese lenei. E moni oe Tasi. o se tala faanoanoa. Ua ou le manatuaina po o le a le vaitau o le tausaga e 1968. Pei o le tau tomanatu ua ou manatu o le amataga lava o le 1968. Ioe. Na pau ai le vaalele i Faleolo. O le igoa o le ituaiga vaalele lena o le DC-3. E le i leva ona take off, ae pau loa. Pau tonu lava i gataifale i le tuaoi o le malae vaalele ma le afioaga o Satapuala. Sa i ai le vaitau na ou fai ai le au faafiafia sa sisiva i ina i le pa ma le faletalimalo o le susuga ia Toesulusulu. Ua ou le manatua isi ona suafa. I ina i lona fanua lena sa i gatai ai i ina e tau o le Fusivea. Po o manatua na taita e nisi o tupulaga o Satapuala i na ona po, a o le ausiva sa oi i Vaimoso. Ioe, tua tonu lava o le falesa, o ina o lo o i ai le isi uso o le afioga ia Toesulusulu. Se tasi foi o tamalii o le atunuu ua leva ona tautua i Matagaluega o taaloga i le atunuu. Ia, e ao la i ina le ausiva i aso o le vaiaso, ae a oo i le weekend po o le Aso Faraile ma le po o le Aso Toonai, ia ona momoli lea o le au faafiafia i tua i le Fusivea. O ina tonu lava na pau ai le DC-3. Faasino mai nei e nai tagata o le afioaga le mea sa pau ai le vaalele. Leai se isi tasi ma le paia o le atunuu o lo o soifua i lenei vaitau e latou te le silafiaina lea faalavelave. E leai se isi o le pasese faatasi ai ma le auvaa na soifua i lena faalavelave. E le i mamao ese, e le i atoa se 5 minute pe se 3 minute talu ona take off, ae mu ma pa le vaa. O se tasi la o le pasese, le tamaitai lea o Failagi. Ioe, ou te manatuaina pei lava o se tamaitai mai la i le afioaga o Levi Saleimoa. A outou manatua pe afai o i ai lava lena fale, o le ituala i tai. O lo o tu ai le maota lena e i ai le laupapa tele ai luma o le maota, ae alu i Apia sau ma se oso. A o le ituala la i uta, e tu mai ai la ia le aiga. E pei se mea mataina i nā aso i feoaiga le tuugamau o le tamaitai o Failagi. Ia, e le muli auloa la i ai le vaai o tagata ona o le alisi, ae o e le i tea ma agaga le misi alofa i ai i lena vaitau. Tele ni aufaipese na fai a latou fatuga o vii o lenei faalavelave matuia. O te manatua a o le aufaipese ana muamua o i le 2AP e pue le latou vii, o le maatulua mai Fagalii. Ia ona faasolosolo mai lava lea, seia oo mai foi la i le taimi na uma ai na fatu e Kaisala le pese lenei ma le aufaipese a le Kukama, ona agai loa foi lea, ioe. E toeitiiti lava o itulā uma o aso taitasi e pepese ai ia le 2AP i fatuga nei. Ia ma e tauloto uma e oo mai foi lava i nei aso, tele o upu o lenei pese ou te manatua. Ia lea faapea mai Tasi Smith, ia e le i soifua mai lea taimi. Rusia Pouoa o le 1970. Ia, moni la. Fai si mamao laitiiti ai tua o lau 68 lea na tau. O lea ou te sese atu i le afa o le 68. E ese le 66, ese le 68. Le afa lena e faamauina o le afa pito i puupuu lena i Samoa, a o le afa pito i malosi lena. Ia, ina ua agi mai lava le afa o Valelia, ia o i ina la na faaleaogaina ai fuainumera o le matautia o lena afa 68. Ae moni la Rusia o le 1970. Teine moni, se talofa e, ioe. Aumaia ni upu e tatou te e atagia mai ai o lo o mamafa i o tatou loto ma manatu, ma ave la tatou faamuamua e tatou te mafaufau atili ai pea i le Atua ma lana faaolataga e ala mai ia Keriso i lenei vaitau. Tatou mafaufau i puapuaga o lo tatou Alii Faaola, o tuaiga gagana ia ma manatu ia, ia se i mafaufau ane, pe o isi ia uiga na mafua ai, uiga o le tagata na mafua ai ona aumai e le Atua lona alo e maliu mo i tatou. Ae ou te le aoaia oe, atonu ua uma ona aoao lelei oe e nai ou tuaa. Ia, ae o lau talosaga, faapupula mai le matagofie ma aoaoga lelei sa faapena ona aoaoina ai lau susuga. Ou te le iloa po o oe se tamaitai, masalo o oe o se tamaitai. Ia, e fua ina e sau i lena igoa o teine moni. Ia, afai foi e moni o se tamaitai, ia, o le a sou se lagona i lou manatu i faalaniga o lo o faalagi ai outou tamaitai. Ia, o le fautuaga, aumai ni upu e atagia ai ua ola le talalelei a Iesu Keriso i lou finagalo. O a foi ni upu ua va ai le fogavaa i lou loto pe afai ua, ia, ae Rusia Pouoa. My aunt is supposed to catch that flight, DC3. E talofa e. I se manu la. Na vave vave la si ou aunty manu o ia le isi. Ioe. Now she's a faletua manumalo malolo in Melbourne, PIC Church. Talofa e. Ioe. Ia, e tatou te le mailoa ala o le Atua. Afai na faasaoina o ia i lena faalavelave ina ua tuai, e le na o lou aunty foi Rusia. Na i ai foi ma nisi na lagona foi lava le, ia le mau tala feaveai ina ua faatoa tupu le, e i ai nisi na tuai. Ia, ae ta te le i faalogo la po o le a se vaega na oo i ai sailigamalo, suegamalo a i latou ia na soifua pea ina ua tuai, ua le mafai ona ulufale i totonu o le malaga lea a le DC3. A o lea ua molimauina e Rusia Paua, atonu o le isi lea vaaiga tatou te vaai faale-mafaufau i ai i le alofa o le Atua. Na ia faasaoina le soifua o lenei tamaitai ina ia avea ma ana ave feau aua lona finagalo ma lana talalelei. Se i faautala, o lea ua taumatuaina le soifua o le tinā, le aunty o Lucia. Ia ma ua mapu ane i aiga ina ua ae malo le faatamasoaliiga, suegamalo mo le Atua ma lona finagalo. Lea ua avea ma faletua manumalo malolo. Masalo o le PIC. Ia, faafetai. O isi ia mafuaaga e faaamuia ai ia i latou ia na le maua so latou avanoa ina ua tuai. Masalo se tele o le mau pisa ma le vauvao ina ua le maua le vaalele. Ua le iloa po o ai a ita i ai. Ae ina ua tupu le faalavelave, aua e le i mamao ese ma le malae vaalele, ae mu ma palasi ifo ai i lalo le vaa. E pei lava Failagi o se teine o le vaalele. Aua e faapea le faamatalaga na vaaia, e i ai le tagata na oso i lalo ma le vaalele. Ia tailo, o tala. Ae le i soifua. Leaga e le i loloto tele agai i tai le vaega na pau ai le vaalele. Ia e toe faafeiloai ma faatalofa atu i le paia o le atunuu o faatasi mai. Malie ia tama, onosai ia. Tatou ave se fautuaga i nai o tatou tei ia, ia le tamaitai ia teine moni. O a lava ni vaega o i ai ona talitonuga i lenei vaitau, tatou faaaloalo foi ona talitonuga, ae aua tatou te faataumatatao i ai. Ia, ae ave i ai se feau o le talalelei i lenei vaitau o le leni, le Lent, ia, ina ia maua ai pea i tatou le toamalie, a o tatou i ai i lenei aso i luma o le silafaga a le Atua. Ia tainane foi o le tatou polokalame e pei ona tatou eva ai i lenei aso. O Lai Saalea, ia, e faatalofa atu ai le agaga faaaloalo. Alii o aiga o lo o faapea mai, ua galo le suafa o se tasi mai Fagalii, sa maliu i le vaalele i lena taimi. Na o ituaiga vaalele e tu i luga le pito i luma. Ioe, e moni lelei, sao lelei ia alii o aiga. O lau tau matau atu i nai, ou te le mailoa atu, ae o e silafia alii o aiga, si aiga lena e toeitiiti lava oo mai i le auala laupapa le e tuaoi ai ma i ina i le mea sa i ai fanua ma Atoa. Le aiga lena e loloto i le Ekalesia a Iesu Keriso o le Au Paia o Aso e Gata ai. Lea sa nonofo ai, ia tulou lava o le a taua suafa, le susuga ia Pati Ugapo ma lona faletua ia Sina. E pei o se uso o Paki i le tama lena, le au aiga lena. O nisi foi o le aiga o si alii o Leiataua lea, o le a tatou mafuta nei pe a ta le 7. Ia ae faafetai o lena e manatua mai. Ia, e sao lelei la le taumate ma le toe tau tomanatu i ai i le vaitaimi lena o Failagi, ia, she's one of the air hostess i le taimi lena i le Polinisia. Ia ma latou vaai e pei ona faamanatu mai, ia o le taimi lena e le i faataina ia le rail o le tatou malae vaalele, le runway. Ia o tamaga e tu i luga o le tumutumu ma latou peapea foi. Ia a o i tai lava e mamao e le o i le mea fou lea e i ai nei le malae vaalele. E tutu o le parking lot ma le pakaga o lalo o pulu tetele lava sa i luga e latalata i le sami. Ia lea foi la e faapea mai, talofa Pepe. Ia, o lo o faapea mai na maliu ai foi si tama o lo matou aiga mai Asau, o Mose Tuli Tafale, na alu lana scholarship e aoga i Niu Sila, talofa e. Ioe, moni lelei. Toatele ia tama fanau o lo tatou atunuu na malaga scholarship i na malaga. E le gata foi la i le Polynesia le DC3. Ia, a o outou manatua le Pan Am lea na pau i Amerika, a Samoa, na pau. Ia, na malaga atu ai foi nisi scholarship o lo tatou atunuu. Ia, na maliliu ai foi i lena faalavelave. O lo o faapea mai galo and Semisi, aua le amanaia le pola motu i tua, aua e mafua ona motu, auā ua pala ma masaesae. Ia, malo, faafetai, moni lelei. Ae e atili foi ona motusi pola ia. Ia pe afai ua tatou faaupuina nai o tatou uso ma tuafafine ia i mea ia, i vaega ia o le soifuaga. Ia, ona o i tatou lava foi, auā le fautuaga a le tatou polokalame, tatou saafi, tatou saili ni oa faale-mafaufau, ni oa faale-mafaufau e liliu eseina ai ia loto, ia aemaise foi o ni manatu o i nei uso ma nei tuafafine o lo o fai i tatou ma o latou fili. Ia, ina ia o tatou ave i ai se feau filemu o lenei vaitau. Ia, e liliu eseina ai o latou. Ia, ona tatou te le pulu naunauina ina ia liliu mai. A o le faifai malie o tatou, o la tatou talanoa i ai. Tatou talanoa faauso, faatuagane, faatuafafine, faakerisiano, ae le gata i lea, o i tatou o Samoa. Ia o tatou ave i ai se feau tāua. E ala lea i lo tatou le amanaia tele o latou upu masoa ma upu mamafa o lo o lafo mai. Ai o tatou faapelepele i ai i o latou tamaliiaga. Ma o tatou taumafai e toe faamanatu i ai aoaoga faakerisiano e pei ona aoaoina ai tatou uma. A o lea ua 3 minute e tea ai nei le itula e 7, talitali pea la tatou uo e pei ona masani ai, ia, i le se taimi ona tatou mafuta lea, ia ona tatou felafolafoai ai lava lea i mataupu e pei ona i ai i lenei vaitau. Ioe, e moni lelei tasi. O le tala lena sa i tua o le pese lea na e, ia o lea e te molimauina, ia e te le i soifua mai. O se faanoanoaga tele lena. O faalavelave faapea, i lena vaitau 1970, i lo tatou atunuu atoa, e lagona faatasi uma e Samoa le tigā ma le matuitui o le mea na tupu. Aisea, leaga foi e fou i lo tatou atunuu ia mea. Fou. Ia, e pei ua faataaloga i vai i nei aso. A o le mea moni ia, e le tatau lava ona ia faataetaealuga i lagona ma manatu ia vaega. Ioe. Tatou te lagona le ootia ma le fefe i tulaga faapea. O le isi lava tagata ua palaai ai lava e toe alu e tietie i se vaalele. Ia, ae ona ua pau o tulaga o mea na tutupu. Faafeiloai atu ma faatalofa ia Afoa Filemu Samuelu, Faalua Aufata, talofa lava, malo le soifua manuia, faapea foi Nick Paula. E talanoa ai ou matua, ia, e le faanenefu i ou tuaa ia faalavelave. E pau foi le vaalele lea. Faatoa 12 ou tausaga. Pau le vaalele lea faatoa 12 ou tausaga. Ia ae ta se tatou pese lea, ia e talitali ai le tatou malo masalo i toa i taunuu mai. O Iesu o lo tautai, o te le solomuli ai. E Iesu ia e laveai mai, i puapuaga ua oo mai. Te Alii ia Iesu, faamagalo mai au, aapa mai nei lou mana, mafusia atu ai au. Aua ua lata o le taimi. Iesu mana angelu. E, o ie, o Iesu o lo tautai. O te le solo muli ai. E, Iesu ia e lavea i mai. I ua pua ngā ua hoko mai. Satani ami o leanga, ia soli palaina ona mata, fia malosi pei ona vaaia, i le toatele o tupulaga, ua faapologa i le agasala, o le pologa ia a le agasala, faapupula atu le Atua i o latou mata. E, o ie, o Iesu o lo tautai, o te le solo muli ai. E, Iesu ia e lavea i mai, i ua pua ngā ua hoko mai. I ua pua ngā ua hoko mai. E amorou sa tauro mapau, pe a e le talia ina Iesu. E whai mau whaaolatanga, a o folau pea le malanga. E a whatia oi i le ala, i le suamalie o le agasala. Tia ina mea palata o i le whaaolatanga. E, o ie, o Iesu o lo tautai. O te le solo muli ai. E, Iesu ia e lavea i mai. I ua pua ngā ua hoko mai. E, o ie, o Iesu o lo tautai. O te le solo muli ai. E, Iesu ia e lavea i mai. I ua pua ngā ua hoko mai. I ua pua ngā ua hoko mai. Tea nei le 7 i minute 9. O le foi ua maua i le vaai atu i fafo, ia ua amata foi ona lalafo mai a tatou le pogisa ma le pouliuli. Ia o lona uiga, ia ua oo mai le po. Taimi na tuueseeseina ai e le Atua, e ala i lona mataisau i le paia ma le ofoofogia i le foafoaga ma mea uma na ia faia. Ia e pei ona tuueseeseina ai le pogisa, le malamalama ma le pouliuli. Ia ma ua ia faaigoaina e pei lava ona aoaoina ai tatou i le talalelei ma upu a na Afioga Paia. Ia, o le malamalama e fai ai feau, galuega e galueaiina e le tagata soifua, e tapena ai lona ola ma lona soifua faaletino. Ioe. Ia ua silafia uma galuega o le malamalama, e le toe tau faapupulaina. O le tagata ma lana e atiae. Ioe. Fuafuaga a le tagata lava ia. Ma ana sailigamalo. Ia o fuafuaga faitoatele a aiga, tapenaga o fanau i aoga, ia o e galulue i Matagaluega, e le gata o Matagaluega a le Malo, o pisinisi, ia ma ni tulaga o tautuaina o ekalesia, ia ma nisi foi o le a mapu i totonu o le malu o tatou aiga, ia ua ala foi le fatuaiga tausi. Ioe. Ia, ma le pō la lea ua mamalu mai ma ua latalata mai i lo matou itulagi, e le o toe po ma le Ioe, o le finagalo lava o le Atua, e tatau ona i ai se taimi e malolo ai le tagata. Ia, lea la ua lalata mai le po, ia, a ua tele foi ia vaega e tapena i ai le soifua o le tagata e na te faaaogaina ai nisi itula o le po. Ioe. Oi, oi. Sili vale tuatagaloa, faafeiloai atu le agaga faaaloalo. O lo o talia pea le tatou Malo, tatou o e masani ai. Ia, ua mafuta mai le uso ia Martini, ia, po o susuga foi ia Fulu Gabriel. Malo lava le soifua manuia. Ia, Happy Thursday to you all Yankees fan. Malo, ia. O lea la ua taua mai e le susuga ia Martini. 10 minute te ai le tasi Victoria. Ia, faapea foi ona faafeiloai atu ia Niki Paula. E le i iloga ona official le sama a Niki. Ioe, e ui lava ina ua sui foi le taimi i lenei tulagi, ia ae o uiga lava ma faalogona o le tau i o matou tino, ua agaigai ai lena. O le isi lava itu e vaai i ai le vaaiga faa le tagata, ia ona o le taimi lenei i le feagai ai o atunuu e oo i ai le malulu e eseese le tau. O le taimi lenei ua leva ona pogisa, e tea ane le fa ae malulu le afiafi. Ia, a o lea ua tai lalata o le afa o le 7 i lenei vaitau, ia, a lea faatoa tau vaaia le goto atu o le la. Ae o tulaga na e pei ona i ai Nick, ia, le faalogona foi i lenei taimi i le tau i lenei atunuu. Ia, feiloai atu foi i nisi e pele i loto i lo tou atunuu i Niu Sila. Ia, o le tulaga foi lea e pei ona e saunoa i ai Nick, ia, ua amata foi ona faalogoina le malulu i outou tino, ia, i le feagai ai i lena atunuu. O lea la ua tea le tasi i Ausetalia, aemaise lalo i Melbourne, i le state o Victoria, ia, a o lo o faapea mai galo, ia, ua tea le 3 i Niu Sila. Ia, ua ata vaaia na, masalo ia Samoa, po o se taimi foi faapena, masalo po ua tea le 3, 4 itula e eseese ai tatou. Ia, ae masalo le tatou Malo e pei ona masani ai, ia, ai o tau saili mai ni aga teira. Aua lea ua tatou faalogo atu, ia, e le tioa lava tau suegata ni teira i le tatou atunuu ona o le taugata. E manatua foi o le isi lea mataupu na vevesi ai le fono a tatou tama ia i Samoa. Ina ua amata ona lalaga i luga mea ua loa e le oo i ai se mamao o le silasila ma le tilotilo i ai ia i tatou. Ia, ae pei e foliga mai ua tapisa loa i lea vaega le fono. Ia ua faigofie lava ona o tatou talitonuina, a se moni lava. O i tatou te iloa ai, ia ia foi sailigamalo na feagai mai ia foi auauna a lo tatou atunuu i taimi ua mavae. Ia o le a oo i ai se tala foi ma se faasoa, ia pe a taunuu mai le tatou Malo. Ae tatou te mafaufau agai i tulaga ia. Ua e ilogofia e le tagata soifua ma lona natura Ioe. E tatou te ilogofia se tagata ua leva ona lapelapea ma feagai lona soifua ma ni mea faaletonu o le soifuaga nei. Ua ikaikagofie pe a talagoaina ni mataupu o lo o agai ai le masalomiaga o lana tautua ma lona ola. Ia, mai ua leva ona o tatou manino i tulaga e pei ona i ai. O le a se i taoto a ia. E faafeiloai atu ia Laki o le Olaga, Moafanua, ma e fai si tele o lana fesoasoani mai i le tatou mataupu. The Pan Am falls at the airport in Tafuna. I was there. Na matou o e faaee lou tuagane matua e alu i le Marines lana first time. Na pa le vaalele ae le i oo i le taimi e valaau ai le pasese e malaga i Amerika. Na maliliu uma le pasese mai Amerika, faafetai i le Atua o lea ua litaea si ou tuagane i le Marines, o la e alaala i Oceanside. O le folafola le Ekalesia Metotisi, matamata atu i Oakley, Oakley, Northern California. Malo laki o le olaga. Ioe, faafetai. E, o le malaga lena a le Pan Am, ua ou le manatua lelei. Leaga o le vaa e alu atu i Niu Sila. Na alu atu i nei, afe i Niu Sila, agai i Niu Sila, piki le pasese i Niu Sila, toe malaga mai i nei, agai i Tafuna. Leaga e i ai tamaiti sa scholarship mai ia matou i Sisifo, Laki o le Olaga, sa i ina i le Pan Am, pasese lena. Ioe, na maliliu uma. Ae e i ai si ou tausoga, na misi foi ia te ia le vaa lea, ina mafua ai ona ola. Ae o ia foi le isi scholarship ia o tamaiti aoga mai ia matou i Upolu i na ona po, ia na misi le vaa lea, na mafua ai foi ona ola. E ui lava ina ua maliu i le tausaga na se i mavae atu nei i lona gasegase o le cancer. Ia ae na faasaoina mai lava, seivagana ai nai ana uo lena o tamaiti aoga sa aooga i le Kolisi o Samoa, ia ae sa scholarship agai i Niu Sila, na fano uma o latou soifua i le malaga lena a le Pan Am. Ae faafetai o lea ua maua atu, ia, se mai manu lava tupu le faalavelave i le vaa ae le i alu ese mai ma aumai o tatou tagata mai ina. E ui lava ina e toatele foi o tatou tagata Samoa e le gata o Sisifo a o Sasae, na fano o latou soifua i lena malaga. Ia, ae pei e soo tausaga ma le vaalele lea, le DC-3 Polynesia, lea na pau i Faleolo. Pe va i ni tausaga se tasi pe lua, ia ae pau foi le Pan Am. Toa toe tutupu lava nisi faalavelave tau vaalele, ia, i le tau faaiuga, po o le amataga ea o le 1970 agai i le ogatotonu, lea na pau ai le Spear, fetoai ma le mauga i, e toalua tagata na faasaoina mai lena pasese. Ioe, o le co-pilot, o lo o alaala nei ma papaaao i Niu Sila, e ui lava ina ua paralyze le tino o si alii, ia ae faafetai i le Atua na faasaoina lona soifua. Faatasi ai la ma si alualu toto o le pepe. Masalo ua fai sona aiga ua matua i lenei taimi. Ioe. Ia, a o, e pei o faalavelave tau vaalele na, o lea ou te manatua na tutupu i lo tatou atunuu, Sisifo ma Sasae. Julie Lupes Kanani Uikilifi, talofa lava, malo le soifua manuia Julie. Ia, faapea foi ona faafeiloai ia Faavale le Fausemi, Tupu Muliau o loo mafuta pea, Fuarosa Papalii, faafonoanoa lava, faaluaina le lafo tuli i fafo. Ia, malo. Ia faikagia ke faagoagoa mai Fuarosa o se kala i vaalele le. E malo. O lena e te eva i Tiafau. E faafeiloai foi i le agaga faaaloalo ia Rhonda Wright. Malo le soifua manuia. O le faafeiloai i le susuga ia Tuisamau Maulolo Agaseata Peteru Paulo, 74 le tausaga. 1974 na tupu ai. Le Pan Am le te saunoa mai ai a Maulolo. Lisi Tanuvasa, talofa lava. Ia o fogagogo le pe ona faamatalaina mai ma Manouli. Faleniu Ropati, talofa lava, e faapea foi ia Inosia Fatumiti, e sao oe soifuaina. Maliu ai foi le teine o le matou nuu o Atoa Amperosa mai Vasetai. Ia, ae masalo e manatua Inosia ia le isi sikolasipi lea ou te taua na misi lea, ua fai agai i le malae vaalele. Ia, tamaitai ia Nuufou Petaia. Ioe. O le isi lena faasaoina mai le faalavelave lea na tupu i Pan Am. Ae manuaga o mai faatasi ma ma si tamaitai lena o Ame. Ia, manu ua leva ona maliliu. Ia, ae faafetai Inosia e tusa ai foi o le faalauiloa mai o le vaega. Faafeiloai ma faatalofa atu i si tuafafine ia Tepora. Malo le soifua manuia Tepora. Faafetai le faatasi mai, alofa tele atu. Tautalaga Laauli e faapea mai, o le vaa lena o le Pan Am, sa malaga atu ai isi teineitiiti o le matou nuu i Taga, Savaii. Sa ma malaga atu mo le faamoemoe o lo o faatali mai se alii aoao malua i le la faaipoipoga i Talofa e. Ioe. E le gata la o le fano ai o le soifua i le faalavelave, a o lena faamoemoega tele, ia ua le taulau ona o faalavelave tutupu i ala e, e uia ma feoai ai. Ia e faafetai, faafetai tautalaga i le, ioe. Faafeiloai foi i le agaga faaaloalo ia Jayla, faapea foi Malili Kolose, malo, faafetai. Ioe, ua umi ona le feiloai mai ma ua tuai mai, ia e tatou faaauau pea. O le finagalo o Muliau, matauina i le fono a le Palemene, ua 30 tausaga o le isi vaa ai ua 40 ma ona tupu tausaga o le isi vaalele o vaa ia o lo o feoai i le va o Upolu ma Tutuila. Ua tatau ona sui i ni vaa fou ma le saogalemu o le atunuu. Ioe. O lea ua agai ai ia talanoaga a taitai o le tatou atunuu. Tele lava ma anoanoai vaega e tatau ona ona tino mai e tatau ona faaleleia. E le itiiti ia le galuega a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma ona taitai ua tulai mai nei e avea ma taitai o le Faigamalo Tutoatasi a Samoa. Ioe. Inusia, faafetai. O lou tausoga si e tuaoi lelei ma lo tou aiga i ina. Ioe. O le faanoanoa ia o ia taimi. Ia, ae e ui lava foi ina ua amia e le Atua nuu fou, ina ua matua foi lona soifua, ua sa maua i gasegase tugā o le soifuaga nei. Ia, na faasaoina lava ma maua lona ola ma lona malosi e tautua ai Samoa. Ae toe foi i tua le talanoaga, ia ona o si ana uo mamae lena, na ou matauina ma ou manatua lelei le faanoanoa o nuu fou i lena faalavelave na tupu, ona ua valavala ai ma si ana uo. E le gata o le uo i totonu o le afioaga ma le nuu e tuaoi, ia, ae na malaga faatasi ona o aoaoga ma aooga faatasi i le Iunivesite e tasi i Niu Sila. Ia, ae faafetai, faafetai Inusia. E faafeiloai atu iā Phoebe Tyler, I have a nephew that was born at the same time, same year, and he was named Ben Am Wikalofai. Yeah. To mark the time that our aircraft crashed, he was named by Father George Talofai. Ia, ai faafetai. Faafetai foi pia o le o se faamanatuga lena. E once e valaau ai loa le igoa o lau nephew, ia e tatau lava ona fesili ni tagata e le malamalama ma manino. Se au faaigoa i le la mo Pan Am. Ia, ona faamatala loa lea o le story lea. Ae faafetai, faafetai i le vaega taua. Ia, e mo 97 na lavea ai le vaalele lea i uta i ina i luga o le mauga o Vaea, ia, i le fanua o le Katoliko i tua tonu lava o le nofoaga o le aoga a Sagato Sanele. Faafetai. Na tuu e malaga mai ai si ona, oi talofa e. Ia, e tele lava ni vaega faapena fou, e tatou te toe tomanatu i ai i faalavelave ia. Ae o sailigamalo uma, o sailigamalo uma e tai pei lava o le autū ma le theme o le tatou mataupu tatou te felafolafoai. Ia, na fano ai sailigamalo a nisi o lo tatou atunuu o e pele ma mamae i o tatou loto. Ua faamutaina ai e faanavenave tutupu i ala sa uia ia sailigamalo ma suegamalo. Ia, a o i latou e le i au i taimi faatulagaina o faigamalaga, na late, na tuai, o lo o faaauau pea, faaauau pea ia latou sailigamalo. O nisi ua taumatuaina o latou soifua i lenei vaitau. Ae tatau lava ona aua ne i mate le lamepa o le faafetai i le Atua, auā na se manu e vave i o, ua leva ona faamuta a latou sailigamalo. Ioe. E faafeiloai le agaga faaaloalo iā Laufafa Perese po o Laufafa, ia, faafetai, faafetai le feiloai mai. O lo o faapea mai alii aiga e tuaoi le mea na pa ai le Pan Am ma le matou fanua i Fogagogo, ae o lo o, ae o lona, o lo o fefevale e PVP savali i le po i lena vaimea. Ioe. Lea ua ou manatua le isi faalavelave. O se vai tau o le faaiuga o le 1970. Na pau ai foi ia le Spear, le vaalele o le kamupani e tau o le Spear, i luga o le mauga o Fitu. Ioe, leai se isi o le pasese na faasaoina. Na, ou te manatua na ou faamatalaina i le isi au polokalame. Ona o mea foi ia e leiloloa i le malae vaalele. E ui lava la ina ese mai ai nai lo le vaa lea, leaga e le i leiloloa. Ia a topau, o a lava ni uta ma ni faamomoli ae na sue e tagata e faapea e o e fia matamata i le mea na pau ai le vaalele. Ae na o le isi aualii maua mai ai ato lavalava ma ato pau a ia uka o le vaalele. Ae fai mai la e mamao a, e valavala e le i maua i se nofoaga se tasi. Ai o le mamao o le pauu ma le fitifiti o mea na. O le mea la na tupu, o le ato pau na sau ma le tamaloa o le matou pitonuu. Ioe. O le a ou le taua le nofoaga na ou nofo ai ma ioe. Ae na maua mai e le tamaloa sa faigaluega i loli tetele foi ia a le Malo. E le o le Malo, le kamupani sa tau o le kamupani Siamani. Lea sa latou fauina ia le faatanoa lena i ina i Aleipata. Ma ou le maua le igoa o le lena e i le va o e foi le nuu lea na tau fai ai le malae vaalele lea ua ola ai vao ae gau ai le fia miliona a le Malo. I ina i Uafato, i le va o Uafato ma le nuu lena o Aleipata. A Fulilo, sa faia le vai lena ia Fulilo. O le kamupani Siamani la e tau o le JR. O i la i le kamupani lea, Tiavea, faafetai Fara. O i la le kamupani lea, sa ave loli ai la si toeaina lea o le matou pitonuu. O tama la na na o i le mea na pau ai le vaalele lea o le Spear. Na sau ai loa lea o lau tama na ma ato pau. Ato a tagata lea e feoti i le vaalele. Lea na tatou molimauina, tatou vaaia na lau mai e helicopters a Niu Sila na fesoasoani atu. Maua tino o nai tagata fafao i totonu o taga pepa uli, ia ona lele mai lea o le helicopter e faataupe mai nai tagata. Aua e leai se mea e laugatasi i luga o Mount Fito e land ai le helicopter. Na ona taunuu atu lava ua maua le mea na pau ai le vaalele, maua ma vaega o le mauga na taatitia ai tino o tagata maliliu. Ia ona tuu ane loa lea o le latou cable lena i lalo. Ia, hook up atu ai ia tagata ma ave agai, lau agai i le falemai. Ia ta te vaai atu lava i le alu age a le helicopter ma malulue atu i lalo le tagata oti. Ioe. Ae fai la lau tala, o ato pau la ia na mimita atu. A masalo o se loomatua na alu atu i le malaga ma lana faatau o mea e teu ai lona fale, o i e faamalama, o i e ufi moega, vaega uma faapena. O mea o le umukuka. A latou iloa lea o le toeaina lea, liliu ane loa ma lona faletua, ka sui uma ie faamalama o le latou fale. O le mea ofoofogia la, e le i momoe lelei le aiga lea. E fai o le pao ulo o ipu i tua o le kitchen, i le umukuka. Ae pei e agi se matagi i le felelei solo o ie faamalama. Ia, na tekeʻi lava le ofisa o leoleo i le toe tu o si toeaina lea na mimita mai ma ua toe momoli atu le ato pau. Na tigaina e fetaamiloai i lalo o laau i luga o mauga o Fito e sue ni mea aoga. Ia, o le isi lea faalavelave tau vaalele. Ia pei ua oo faapea le tatou talanoaga, manaia foi. Martin Gabriel, na o se tuualalo atu, tatalo lava i le tatou faigamalo, ona o lea e le i atoa se paeaiga o vaalele laiti o Twin Otters ma vaa maota Islanders, vaa tuai, ia e mogi lelei. O tulaga ia, faafetai, faafetai o lenei e faaleo mai outou finagalo. Ae o lea ua amata ona lotea ma talanoaina i totonu o taitai o le fono a taitai o lo tatou atunuu. Ia vaega e ao ona faaleleia. Ioe. Pei lava ona taumafai atu. O lea e le i atoa lelei se 3 tausaga o le taitaiga o le Malo i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae gaogaosa o le avega ma le faafafa ua palasi ma panuu atu i o latou tauau. Tulou lava, tulou le faigamalo i mea e ao ona toe faaleleia o lo tatou atunuu. Talanoaga foi i le fono i le aso, matagofie ia o le faasoa a se alii o amataga Matini, atonu o lena e te manatuaina amataga, lea ua avea nei ma tulou lava le suafa matai o Seli, lea ua avea nei ma faipule mai le itumalo o Aleipata Itupa i lalo, i luga. Manaia ia o lana faamanatu mai agai i le komiti tainane foi o le Minisita o tulaga ia o alavai, aemaise lava ia paipa tetele ia e faaaogaina e le ofisa ma le Matagaluega o le Tinei Mu. Ioe. O le manaia ia, o le isi lea faipule e ui lava, e ui lava ona o lo o tulai mai foi i le Vaega Faaupufai e puipuia aiatatau a tagata ua leva ona tulai mai i le faafoeina o lo tatou atunuu, a o lo o faaletonu pea ia. Ou te pese ai pea i le tele o taimi o lau o au polokalame. 60 tausaga, 61. O lea o le a 62 ia Iuni o le tausaga lenei. Ae o lo o i ai pea polokalame ma le atinae o lo tatou atunuu i se tulaga foi lea e vaai faalemafaufau atu, e le faapea se atinae a se atunuu ua 60 ma ono tupu tausaga talu ona tutoatasi. Tele ma anoanoai vaega e fia faaleleia. E oo foi la i le vaega lea e pei ona faamanatu mai e Martin Gabriel. Vaalele. Ioe. E le gata foi la i vaalele, a o vaega ia pei ona aumai i fautuaga a faipule o le aso, lea na tautalagia e le sui lea mai Aleipata Itupa i Luga. Ina ia aua ne i faavaatuia ia le galuega a alii fuimu pe a o atu i se faalavelave. Na ona hook up o latou water hose tetele na i paipa ia i autafa o le auala. Sau lako. E galulue faatasi ai le Ofisa o Fuimu ma le Matagaluega o le Vai. E pei la ona faamanatu mai e le Afioga i le Faipule, ka pe le vai i le isi itu, a ia alu uma le malosi o le vai i le itu lea e tupu ai le faalavelave, lea e galulue ai le Fuimu. Matagofie. Auā na faamatala lelei e po o Maumalo ea le suafa o se alii o amataga a Gabriel po o e manatua. Faamatala lelei, tolu ia mu ogaoga i lena vaitau o le tausaga. Amata i luga o le tane suauu i Matautu i luga o le uafu, sosoo ma le maketi i Savalalo, lea la a toe amataina ua uma ona ona faapaia le galuega lena. Pei ona tatou vaaia ata o le ground breaking lea na faatino. Faapaia le mea e fai ai le galuega, o lea la a toe amata ona fausia. Ia, o le isi lena mu, na taua la e le faipule, na fail taumafaiga a le Fui Mu o Samoa i le mu lena. Moni. Ioe. O vaega na, Ae aisea ua tutupu ai mea ia? Ua umi ai ona o tatou faaaogaina ia vaalele. Ova ma le tai 20 ma ona tupu tausaga. Aisea ua umi ai e le toe lelei, e le gana vale i galuega a le au tinei afi le aufuimu i le vaitaimi lenei. Ae a o tatou fua i ai i taavale o lo o faaaogaina, o isi foi ia taavale leva lea i ai nei i le lalolagi fuimu o le lalolagi atoa. E moni lava e matuai fully equipped i mea tau mea faigaluega e ono tape ai se mu. Ae peitai, e tatau lava ona upgrade i mea fou i lenei vaitau. Talofa e, ia Samoa ma lana faigamalo. Tulaga la lena o lea e taumafai nei le faigamalo fou lea e i ai nei i le taitaiga i lalo o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E tau atiae faalelei. Matagofie le latou faatofalaiga lea ua i ai. Ina ia saili pea ni malo, o latou suegamalo, o latou sailigamalo lea. Mo ai? E le mo i latou, ae mo le atunuu atoa ma ona tagatanuu. Lea ua aumai faatasi ai ia mataupu o mea tau eleele o lo tatou atunuu i lalo o le faamalu e tasi. E le pei o mea sa i ai i le taimi ua mavae, ku mai le isi faalapotopotoga e pulea eleele a le atunuu i sisifo, ae ku atu le isi faalapotopotoga e pulea eleele. Ua se mau mea e felavasai solo. Manouli Asalo o lo o faapea mai, sofoina i ai le Initia e maua nei le 400 eka lea ua folafola ane i Pago. A o lena e tala, KL, o le a le faaumiga o le mea lea, faamolemole ha, se i fesoasoani mai, o ita e faaletonu tele i le faaleoina o le gagana lea. Tala i le Palemia na te le iloa se mea. Lea foi e tau povi a Tutuila na foai atu e Tuala, a o lea e interview mai Tuala na te le iloa foi ni povi. O ai la lea e i tua o ia mea? E i ai mea o lo o ufiufi, a o lea o le a aliali i luga. Ia, tali, faafetai. O lo o faapea mai Fuarosa, o se faamanuiaga Samoa fai o waterfalls ae o vaitafe na vaitafe na le nuu Gautavai ma Sili. O ka manaia ma le tele vaipuna, vai o Sina, Faleseela, ia malo, faafetai. O tama Dwayne Alofipo, felavasai solo e pei o le vaalele lea nei me taua. Ia, lelei. O lo o faapea mai alii aiga, manaia ua toe tatala Fagalii, ua lata i si, ia masalo o lo o fiafia le agaga o le afioga ia alii o aiga ua toe tatala Fagalii. Ia, ona e latalata i si ona afioaga. Ia e moni lelei. O vaega ia, vaega ia e pei ona taua mai e, e finagalo foi o nisi o le tatou. O le tele lava o, i o tatou manino lelei, i o tatou manino lelei Manoli asshole ma faafofogaaga a le tatou atunuu. O Tuilaepa, o le tatou Palemia, tamaitai Afioga ia Fiame, ua masani i auala o polokiki faapea. O le tali lea na tali ai ia Fiame i lau faafofoga ma lau faalogo. Si ka mai kali ia. E na te le iloa se mea. La le iuga ma le taunuuga o le faafinauina o le mataupu lea na fesiligia e Tuilaepa. Agai i le 400 eka lea taua mai Falealili i eleele o le Malo i togitogiga. Na uma ona saunoa o le Palemia e tali ia vaega ia. E na te le iloa po o a ia mea e pisa mai ai le Taitai o le Itu Agai. E tu ane le Taitai o le Itu Agai, fai foi nai ana foi folasaga ma lona finagalo faaali i nisi o mataupu. Ma ave le faafetai i le Palemia i le tali mai o lana fesili. Uma, ti ene i ngā leaka. Ae o le suesuega o upu o fesili, o na faaleo mai le fesili, e atagia mai ai le tone o le siufofoga o le tamaloa. O le matua le fiafia, po o a ia eleele ua ave e aunoa ma se iloa, aunoa ma ni faamaumauga, aunoa ma ni faamalamalamaga. Kākou te masani ai i le leo avaavau lena o Tuilaepa. Ae o le faatinoga o le tone o lona leo ma e pei e aliali mai e toamalie, ua make ia atu ai le tone o le leo. O le matuai manao lava o Tuilaepa e faasakaulo le tagata gafua ai le mea lea. Suesue, vaili i luga, po o fea e mapuna mai ai ia lea 400 eka. E ui ai ina faapea mai le tali a le Palemia, masalo lava o ni fake news na maua ai e le. Ia e fai mai le tali a Tuilaepa, e tali ai e leai, e le ni fake news. Sa faalogologo i polokalame a le fono o le Maota Maualuga a Tutuila. Ioe. Ae sau ai tua, faafetai. O le mea sili lea ua maua, e puupuu lava le tali, fai mai lava le tali. Ou te le iloa. Uma. O ituaiga tali ia, na o le auvaega tuai lava ia e masani i ituaiga faapolokiki lea, ituaiga polokiki lea. Ua iloa lelei ma silafia lelei e le Tamaitai Palemia e polokiki le mea na e aumai e Tuilaepa. E auala mai lona fia malamalama po o le a tonu le 400 eka lea. Ae leai o auga o le faamoemoe, e faasakaulo le tagata e ia aemaise foi o nisi finagalo e lalafo mai agai i le faigamalo. E na avatu lava le tali a Fiame ou te le iloa. Uma le tali e faafetai. Pau lava le mea na faasao mai, e leai e le ni fake news na ona maua. Faalogologo agai i le fono o le Maota Maualuga a Amerika Samoa. Ae o i ai se isi mea i tua atu o le tamaitali ma le faafetai uma e atagia mai ina o polokiki lava e masani ai ia tama tuai ia. E ui ina o lea ua faamalamalama e le gata o totonu o le Maota o le Palemene, a o lea foi na saunoa ai le Afioga i le Minisita, Afioga ia Laauli, i le la feiloaiga ma le la talanoaga i luga o le polokalame a le TV a le Ekalesia faatautaia e le fetalaiga ia Tapuala. Faamanino ai ma faamalamalama ia mea. E le i matuai maoti, e le i matuai mautū, e le i matuai taoto i se tulaga e taoto ai i lagotonu. E lelei ia lou faamaoti atu i nai faa slow motion laitiiti, leaga ua tele lava le mau upu e o lagatonu, leagatonu, ia a o le upu lava ka mauaga, e mafua mai le upu lea o le lagotonu i le faiva o le faatofugaga o le o le aiga Siisii Alafia ma Salavaiolo. O tagavaa a le atunuu. A toso le vaa mai uta e toso i tai, ia, e tā mai o ngā vavae ma o ngā mosooi o o ngā laau malū. E ta'u o ngā laau na o lago. E toso ai le vaa agai i tai i le sami. A taoto tonu la le faataotoga i luga o le vaa i luga o laau ia ua taua o lago. Ia, kai pei ia o lau lago i le aluga. A mafagafaga lelei ma malūlū le tuu atu o lou aao i lau lago, o le mea tonu lava lena e tau o lago tonu. Ua malie ai lou loto i le manaia o lou lago. Lea la e faaaogaina e toeaiina i le gagana lea, pe a taoto lelei se mataupu ua malie le faiga o le tonu ma ua logosaia ma maua i ai le tasi, ona maua ai lea o le sao o le upu, ua taoto i lago tonu. E le o se laga tonu, e le o se leaga tonu, a o le lago tonu. Lea la na saunoa malamalama ai le susuga ia Laauli o le Malietoa i le la polokalame ma tapuala o le soa le pule. Ia tainane foi o totonu o le Maota o le Palemene ina ua toe faamalamalama ma mai ia ai o le mataupu. E leai e le i oo le taimi e taoto lelei ai i lago tonu ia le fuafuaga o mea ia. Pau lava le vaega o lea ua amata ona tautalagia i le taimi lenei, o le talosaga a lo tatou Malo i Sisifo agai i Tutuila ina ia tau faatele laitiiti ma maua se isi fanua faaopoopo o Samoa Tutoatasi i luga o le uafu i Fagatogo e fau ai se fale e teu ai oloa lau mai Samoa. Ioe. E faaopoopo i eleele i tafuna o le fanua lena ua ofo mai e Tutuila e fau ai le ofisa o le Konesula a Samoa i Amerika Samoa. Ona i ai foi lea o le fuafuaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta, e tatau ona toe i ai nisi, se isi faaopoopoga o le eleele ua ofo mai e le Malo Tutoatasi o Samoa mo le Faigamalo a Amerika Samoa i lona fanua ua taoto nei i le afioaga o Moataa. E tatau ona toe faaopoopo. O fetuunaiga lena, o lea ua amata ona fai upu, o lea ua amata ona fai tala. Ma o le a faatino ma faataunuu i se taimi e le o toe mamao. Ae o fuafuaga mo le 400 eka le na fesiligia e le Taitai o le Itu Agai, e leai na ona fuafua ma faufau, e le i oo i le taimi e taoto lelei ai i lagotonu le mataupu lea. A o le mataupu lea, na faatalanoaina e polokalame a le Atoa o Samoa. Pe a feiloai ia ma faigamalo na lua o le atunuu o Samoa, le Malo o Amerika Samoa ma le Malo o Samoa. A feiloai la, o le fono lea ua atoa Samoa. O mataupu la ia, e le i oo i luma o le laulauafono. Na ona faatalatalanoa i le va o le Matagaluega o Faatoaga a Amerika Samoa ma le Matagaluega o Faatoaga a Samoa Tutoatasi. Na ona faatalatalanoa ai. Ia ona fai ai lava lea o tala na. E i ai le faaoso o le malaga atu o le, a le Malo Amerika Samoa na fuafua ai la latou faaoso o manu papalagi e 5. Tonu la o le pisaina mai e pei o povi na na folafolaina e Tuala. O isi la na manu, ua i ai le mafaufauga a taitai o le Matagaluega o le Ofisa o Faatoaga a Amerika Samoa, aua le kapea. Ae avane isi manu na e tuu i totonu o le pa lea, pe a aloaia ma pasia ma ioeina ma faataotoina i lagotonu e le va o le Atoa o Samoa pe a toe fono. Ioe. O le atoaga lea o le mataupu lea. O le faigamalo o lo o tulai mai nei, e le o se faigamalo e pulepule i tuapola. E ave mataupu uma i totonu ma tapena i luga o laulauafono. A i ai ni mataupu e le i pasia, ia, e pei lava o mea uma o le soifuaga nei, e liki lava faamatalaga i tua. A o faamatalaga la ia ua liki i tua ma fepisaina i tua, o mataupu e le i oo i ai le talanoaina lelei. E le i matuai loloto le omai o taitai o Malo o le atunuu, Sisifo ma Sasae, e matuai lipoi i ina ma filifoga ma fua i ai le tofa ma le moe. Sanele Falo Laumati Talofa e. Ioe. Ia. O la ua talanoaina i Pago ia. Ae taoto i ai lava se taimi e ae faafetai tele lava mo le faaalialiina mai o taumafa o si ou aiga e pei ona ia ae agalelei le Atua, ioe, e faatonutonuina lou finagalo mafatia, o a mea o mafatia ai lou finagalo i lenei vaitau, ia, ia aoga le puapuaga o lo tatou Alii. Ia faamafanafana i lou finagalo mafatia. Ae faafetai o lea ua aliali mai i lumamea ma Samoa, ia, ia taumafa foi a si ou aiga. Ia ae toe mafaufau loloto Sanele. Ioe. Ia e manatua lelei le uiga o lou suafa. O le igoa o le Ekalesia, o le igoa o tagata paia o le Ekalesia. Ioe. Ia, tatau foi la ona faapaia lelei ia lou finagalo, aemaise o le momoliina mai o i upu faatamalii, upu faakerisiano. Fai ni ai, fai ni aoga o lou agai i le lotu i Aso Sa. Ae a i ai se vaega o faafatuulu i lou finagalo, e lelei lava le faatamalii o le, o le faafinauina o lagona. Ae faamalulu atu foi, leai e le faaaogaina e lou tagata aemaise o si o matou aiga na vaega o taumafa o le masani ai lau susuga ma si ou aiga. Matou te le tapeina, ioe, ua uma taimi na pei e tei ai le matou vaai ma le matou faalogo i ituaiga lafoga faapea. E tuutuu pea i i atonu e i ai lava se taimi e aoga ai. Ia, ma le isi vaega, ia, talo i le Atua ina ia aoga lenei vaitau o le, afai e te lotu Katoliko, ia, ia aoga lenei vaitau o le atuvetu, o le Leni, le Lent. Ia, ae soia ia e te saga faasoa taumafa a si outou aiga i te ua le lava outou. Ia, o le susuga lena ia Sanele, masalo o luga laitiiti atu. Koe faasolo laitiiti mai lalo Tuilaepa. O Sanele Falo, le suafa o le tagata. Ia, E faaauau pea le tatou polokalame. O lea ua 1 le minute tea ai nei le 8. E faamalulu atu, ua le mailoa po o le a se vaega o tupu i na tatou o i Samoa, I mean i Niu Sila, le susuga ia Leiataua. Ia, e faamalulu atu foi, ua faagasegasea le afioga ia Leilua, ua le o maua sona malosi, ia e tapena ai ni tala mo lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei aso. Ia, ou te manatu o le tele lava o vaega uma o lo o tutupu i le tatou atunuu, ia, atonu ua i ai se silafia i lo outou finagalo i mea uma. O le aso, ia, e pei e foliga mai i le matau atu, sa toe tagofia ai ia le apili foi o le susuga ia Sam ma lana loia, ia, mo le tatalaina i tua po o le bail out o le susuga i le alii ia Samuelu. Ia, ae o lea ua 2 minute tea ai nei le itula e 8, ia, usi mai le faafofoga mo le pese lenei, ia, mo la outou fita faafogafoga. Le gata ula o le afo i o ua malie lau faaaloalo o le a ou foi ua malie te umalo. Le paia i le foe ae mapu i le too. Logo faatutuila ae aua ne i ai se manu e toe olo. O lau tala i lo'u aai lea o le afai. I le papine se e pasa talitonuina ua alu e vaai. O te le tala pelo e sili le tiana le Efeso. A o asa i ona pō nei sau ia tau ai so sei. O nai ou fale ua fa anumeraina. Numera muamua o fale sa mamao tai o feagaiga. Lua o fale pau malo pamaua. Le afioaga na o alii o masoe faapea matufuga. O te le tala pelo e sili le tiana le Efeso. A o asa i ona pō nei sau ia tau ai so sei. O a'u, o a'u lava, o a'u o sina faananu. Na o sau o te utu mai o te faalanu ai. O te le lilo, o te le lanu, o ita o si vai papa'u. O fisa male tele a sau, na o nangi ae le tau tau. I sau ia tau, le gata ula o le afo i o, ua malie lau faaaloalo le a ou foi, ua malie te umalo. Sau ia tau, le gata ula o le afo i o, ua malie lau faaaloalo le a ou foi, ua malie te umalo. Ua 6 minute tea i nei le itula e 8. O le isi vaega lea faatoa tau i ai ou manatu. Ia, masalo la tatou o o lo o tauusiusi pea i taimi e masani ai leaga o lea ua sui le taimi o le matou atunuu nei. Ia, ae leai se afaina o lea ua matau atu e sao lava o lea ua toai taunuu mai le sa foi o le susuga ia Leiataua, ia e tusa ai o taualumaga o tatou polokalame i lea vaiaso ma lea vaiaso. Ia, ae alo mai Samoa ma lau tapuaiga, ia, o le a feiloai foi ma le tatou o e masani ai, ia, ma aumai foi so outou finagalo e ala i outou faasoa. Faafeiloai le agaga faaaloalo Leiataua, lau susuga i le Leiataua i lenei aso, malo le soifua manuia, malo le folau. Ia, i ai le manatu aualiitia i le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi, ia fita foi sa feagai ai ma lau susuga, ia, ua matau atu foi. Ia pe ua eseese a tatou taimi i lenei aso e faamalulu atu ai, ia pe afai ua tala eseese foi Tutuila ma Ape i lea vaega. Ia a o le mea sili ona taua, ia o lea ua matau atu, ia ua e toe seei mai ma maua mai lou avanoa i lenei taimi, ia i le tatou faaauauina ai le tatou tautua ma le auaunaga aua o tatou tagata. Atonu o se taimi ia ona manino lelei mai lea o fesootaiga, ia ae faamalulu atu ai i ia vaega, ia mau mai pea le toovae e talosaga atu ai i le agaga faaaloalo, ia lava papale mai pea, ia ona o tulaga o vaega ia. Ae mo le tatou au mafuta, ia aua le faapopoleina outou finagalo, ia outou tagai lelei, mafaufau lelei, ia ma le totoa, ia i le vaitau lenei o le 40. O le vaitau lava e faaosoosoina ai tatou uma lava. E leai se tagata soifua e sao mai faaosoosoga i le taimi lenei. E pei ona lailoa ai foi lo tatou faaola, le Alii o Iesu, ioe, i faaosoosoga tuga ma le matautia na feagai ma ia, ia i lenei vaitau. Ae aua le avea le mea o lupe tupola, aua le avea le pola motu i tua, ia, ma tulaga e faaletonu ai outou finagalo, faagalo, ia, ma o tatou iloa, ia, o tulaga na e luitauina ai lo tatou faatuatua, ia, i faaosoosoga e pei ona o tatou tau i ai i lenei aso. Ia, o atu ia i le avanoa i ina i lau susuga Leiataua, ia, e te saunoa faafeiloai mai i le paia o Samoa faafogafoga, ia, i lenei vaega o le ta mafutaga. Ma le agaga faaaloalo. Talofa Leiataua, po o e maua mai. Faamalo soifuaina ma le tatou Ofisa Faasalalau, ia aemaise foi ia Faatonu ia Tuilaepa. Ia. Ia. E ia ia faaletonu foi o fesootaiga, ia vaimaluina ai outou finagalo. O lo o fai lava ma faaletonu le tatou fesootaiga. Ia, mo o lo o foi le tau i Niu Sila. Ia masalo ai o vaega nei o lo o faaaoga ai. Mo'i lelei. Ia, ae talosia ia ia i ai se taimi. O lo o taumafai faaletonu ka tau faaletonu lava le ta fesootaiga soifuaina o masalo e louloua le tau foi o lo o i ai. Okilagi nei, ia aua o mea nei, ia, o lea e faaaoga satelite foi nei i luga o le vateatea. Ia. E mo'i, mo'i lau saunoaga. Le maua atu o lo o i ai lava e faaletonu. O lea ua faaaoga ia isi tulaga pe maka e faafaigofie ai le talanoaga. Ae faatalofa atu i le agaga fiafia i lenei afiafi i lau susuga Soifuaina ma le tatou leitio le faafofoga a Samoa. Lau tupu ma ona oe. Malo, malo le soifua manuia. Faafetai o lea foi la ua logo maua atu. O lo o fai ma motumotu ka soifaiga. Ia, manatua foi o lea e tau louloua le tau nei. Ia ai ona o fesootaiga o satelite ma le vateatea. O lo o i ai faaletonu lea e motumotu ai le Ia, ia lava pale pea lo tatou atunuu, faafogafoga i lenei vaega o le tautua a le siufofoga o le taeao fou, ia, i uiga foi o fesootaiga e pei ona outou faafofoga atu i le saunoaga a le Susuga ia Leiataua, ia, o lo o leaga le tau i Aukilani. Ia, e leai lava se tatou atamai e fai i lea tulaga o fesootaiga. Ioe. Ia, ae o lea ua maua atu lau saunoaga faafeiloai Leiataua, ia, ae o lea foi ua maua atu le faaletonu o le tau. Ia, pe mafai ona e saunoa faalautele i lea vaega, pe se faaletonu e ono faapopoleina ai foi la matou tapuai mamao atu, ia po o tulaga masani lava le louloua o le tau i lea aso ma lea aso. Se aumai ai se saunoaga a lau susuga. Leai masalo o tulaga masani lava. Ia ua silafia foi ua faasolosolo matou i le tau malulu. Ia ua ituaiga tau nei e uma atu lava ma sau loa ma le malulu latou ia ma faasolo atu i le matou winter. Ia lea foi ua maua atu nei ua tau faaletonu le ta fesootaiga ua sui foi le tou taimi. Atonu o suiga ia lea e tau i ai nai faaletonu ia, ae o lo o manuia lava, o suiga masani lava. Ia ma tau le foi ai suiga ma le suiga foi o le tau. Ia o faaletonu foi mea faigaluega a le vateatea latou ia. Ai mo. Tulou. O le taua, o le maua atu. Ia, o lea ua maua atu lau susuga o Feolo. Tai. Ia, ta pa'i ia i vaega e pei ona i ai le matau foi e le gata o lau susuga Leiataua a o le paia o Samoa faafogafoga i tulaga foi o felafolafoaiga a le Fono Faitulafono a le tatou atunuu i lenei vaitau. Ia, ae ta amata ia i tulaga e pei ona i ai le saunoaga a le Minisita o lo o ua vaaia nei ia le Tulafono foi lea o le LTRA 08. Se i aumai i ai se tofa foi e lau susuga aua e pei o lau susuga le isi faauluuluga o le tatou SSIG Global i lena vaitaimi, lea sa o tatou tapisa ai i le tulaga lea, i le Tulafono lea na pasia i le 2008, agai eleele o lo tatou atunuu. E ui lava la ina ua manino le saunoaga a le Afioga i le Minisita, a o lo o i ai lava nai vala e tatau lava ona tatou tui pea i o tatou manatu, leaga e tatau ona faamanino mai ia vaega uma ia. Se aumai ai se saunoaga foi ma se finagalo o lau susuga Leiataua. Ioe. Faamalulu atu lava Samoa i lau faafofogaaga. Ia, atonu e le o toe mamao foi maua se finagalo o le tatou uo e pei ona masani ai. Ae o le isi lea vaega, e moi lava o lea ua saunoa le afioga i le Minisita, ia, ia te au lava ia e le o malie lau faalogo, ou te le iloa i lau faafofoga. Leaga a ua tatou toe manatu i le i le tusitusiga a se tasi foi o tamalii o le atunuu, ua ou le manatua lona suafa matai. A o se tamaitai talavou lava. Ioe. O lona suafa o Elora, Raymond po Elora. Lea taua, talofa, po o maua mai lau faafofoga mai lau taumafai atu. Ia. Ia, pei o vaega na e pei ona taumafai atu ai. Ia. Ka le laloga. Unmute mai lau telefoni. Ia. O, ua maua mai? Ia, lea ua lagona. O, ia, okay. Faafetai e tāua lau fesili Soifuaina. Sa ou faalogologo ma faitau foi i le saunoaga foi a le Minisita e ana le Tulafono lea ma faapea foi lele ma faamaonia e leai ni fanua o faatauina i Saina. O le tulai mai o le SSIG, sa faila ai le faamasinoga, o lo o i ai ia faamaoniga o fanua sa faila e le afioga foi ia Iuni Sapolu. Ou te le iloa po o fea ua oo i ai le foi lele le faamasinoga lea ma le mataupu tauave i le SIG ua uma ona faila i totonu o le Malo. Ou le iloa po o fea o i ai le tulaga lea, a o lo o i ai ia fanua sa avatu e faataitaiga e faamaonia ai le mataupu lea. Afai la ua le maua e le Minisita, ia, e leai se mea o i ai. Ae pau lenei o le mea e tatau e faigofie i le gaga o sa o le Tulafono lea, soifuaina ma le faafofoga a le atunuu. O le mea e sili ona taua, o le Tulafono lea, afai e leai ni fanua ua faatau e Saina ma leai ni fanua ua faoa i lalo o le Tulafono lea i fanua faaleaganuu, ua i ai le Tulafono e mafai ona fai ai. O le mea lena lea na finau ai le SSIG, e aveese le Tulafono lea. Aua a le fai, afai e le tupu nei, le tupu taeao, le tupu i le 5 tausaga, pe tatou te pe maliliu uma la tupulaga nei, o la e i ai le Tulafono lea e mafai ai ona fai. O le mea sili lena taua. Ia te au ia e le o taua le po ua faatau pe le faatau. Ae taua le aveese o le Tulafono lea, leaga o la e faataga ai ona fai. O le taua lena o le mataupu lea. Ou te le iloa i le Minisita po le a lana silasila i le Tulafono lea o le RTRA 2008. Ae i le silasila a le legal team a le SSIG i lena vaitaimi tusa e 15 loia, ae 15 loia na i totonu. E aufaatasi uma lava. Ua fai le Tulafono lea na faataga le mataupu lea. O le mea la lena lea na finau le SSIG e aveese. Aua e maybe e le tupu i le tatou vaitaimi. Ae tupu. Afai la e tupu mai, e tupu lava o lea ua i ai le Tulafono. Ia pe faataitai foi e nisi ua i ai, ua i ai. A o lea e mafai ona faataga leaga o lea ua i ai le Tulafono. O le mataupu lava la ia ma le taua o le mea lea, aveese le Tulafono lea. Ia ona lelei loa laia lea. Ona fai loa laia lea ona tatou faapea, ia lea ua sefe ia Samoa. Aua e le mafai ona aumai le mataupu lea faapea e le i faataunuuina. A o la e taatia le Tulafono e mafai ai ona fai. Ia, pei o le mataupu o le faapuupuuga lena ma le faafaigofie lena ina ia mafai ona malamalama le atunuu i le gaogaosa lea sa savalia e le SSIG Global i le mataupu lea. Malo, malo faafetai saunoa Leiataua i le tulaga lea. Ioe. O tulaga uma la e pei ona amataina ai le finauina e le SSIG o le mataupu lenei ina ua o tatou liliu ane amata ona ona faagaioi le phase 2 ina ua alia'i mai lava le le amiotonu o le faigamalo ua mavae ma faamasinoga i le tolopea, tolopea, tolopea. Lea na mafua ai ona liliu, ia, ina ia mafai ona suia le faigamalo ia, lea la ua tino mai. Ae pei o tulaga ia i le faaataata mai o vaega na sa i le loia na tauaveina le mataupu le tamaitai ia Iuni Sapolu. Ia, e pei ona e saunoa, ua le iloa po o fea o i ai ngā mea. Ae ou te le mailoa i sau faafofoga Leiataua ae tainane o Samoa. E le faamalieina lou loto i tala a le Minisita. Ia, lea foi la ua toe motusia mai. Ioe. Lavapapale mai pea ia lautou faafofogaaga Samoa ma tulaga e pei ona i ai lautou faafofoga tapuai mai. Ia, ona ua tautino mai lava le susuga ia Leiataua o lo o fai si faaletonu o le tau ia i latou, ia ma fesootaiga i luga o le upega tafai o le lagi, ia, atonu o tulaga lea, ae se i faalautele pea lau talanoa lea i se taimi ona toe oo mai lea o le tatou o le susuga ia Leiataua. Ou te le i iloa lava pe na i ai se isi atulimanu na toe auiliili lelei mai ai i ni upu e ono faamalieina ai le faafofogaaga a le atunuu i le tali a le Minisita. Na, e fai lava si ou faanoanoa foi e pei e o se tali a se Minisita e le o ano tele i mea nei. Ioe. O ia o le matai Samoa. E leai se isi e oo i le tulaga lea o le faamataiina e se aiga, e na te le lagona le pele i lona loto aseta faaleaganuu o le Samoa. Mea o fanua. Pei lava la ona ou taumafai e faapupula atu, tele o le 2013, na ou sefea mai ai ia le vaega lea ina ua forward mai e se tasi o au uo i Samoa le tulaga lea i le faasalalauga a si mafine lea. E talavou lava le aoaoina lelei i se tasi foi o Universite iloga o lenei atunuu. O lona suafa lena, o Elora po o Elora Raymond. O le Samoa le tamaitai. E ui ina e faaiu palagi. A o le manino ia ma le malamalama lelei na tusia lana article na ave i le Letters to the Editor a le Observer i le 2013 i le Gagana Samoa. Faamalamalama ma auiliili lelei mai ai ia le tulaga lea na se manu ia le afuaga o nei mea uma i le pale atu e Tuilaepa i le tofi Palemia, ua amata ona puitiiti le vaai mai a le ADB ia Samoa, ona ua tele ana nogatupe ma lo latou talitonuga e le mafai e Samoa ona totogi. Ia, ua i ai nisi vaega o auala na tapena e le ADB. Sa i ai la le manatu o le a matuai tumalosi Tuilaepa e faapelepeleina a tatou aseta. Ia, peitai ane na talia. Ia, lea ua toe faatasi mai le tatou. O e maua mai a Leiataua? Ia, e faamalulu atu lava, e Aua. O lo o taumafai lava e fesootai atu. Ae o le mataupu lea na ta talanoa ai, aua e lelei le talanoa foi lele i te toe motu mai. Ia. A tatou tilotilo i le Tulafono lea o le RTRA 08, E matua leai, leai, leai se uiga na ala ai ona fai. Pau lava le uiga na ala ai ona fai, ina ia mafai ona faatau atu fanua faaleaganuu, ma ia mafai ona lisi atu fanua faaleaganuu i ni tausaga se tele. Ia, soifuaina, e le manaomia e Saina le mea lea o le lisi 10 tausaga po o le 20 tausaga. O le 60 i le 100 tausaga. O lona uiga, e uma le taimi lena ua nofo tumau ai Saina. E uma ae le 100 tausaga po o le a le umi a lisi ai. Ua pei lava o le fanua o le Saina. O atunuu nei, o tatou e tauteu tupe a atunuu nei, o tatou manao tupe, o atunuu nei. O fanua o tupe na. E le kea Saina po o le a le tele o le tupe e alu ae o le latou faaputuga tupe lea mo le lumanai. O le igi mai o fanua, o fea lava e maua ai fanua. O le mea la ia te au i lau tilotilo i le mataupu lea foi sa saunoa i ai Tupua ma le toatele o e tilotilo i ai. Pau lava le tagata e le au i mea ia e finau ai le SSIG ma mea e fai ai. Na o Tuilaepa ma lana vaega lea na le au i ai leaga o latou na faia le Tulafono. Ae a tatou tilotilo i ai, na mea nei na lote fua. E i ai se mea leaga o le Tulafono lea na i ai muamua. Ua ala ai ona lote. O le autu o le lote, ina ia mafai ona avanoa le faatauina o fanua faaleaganuu ma le lisiina i ni lisi sili ona i tausaga o tele. A tatou tilotilo la i le system lea na fai e le Malo, afai o oe soifuaina o le sao o le aiga, o au o le Saina, ou te alu atu talanoa ia oe i lou fanua, ou te fia lisiina se 20 eka po o le 50 eka mai ia oe. Ka talanoa laia lea, manaia lava le lisi o le a maua lau tupe lea. Ae aumai le fanua e lisi mo le 60 tausaga ma le toe faafou, ia po o le lisi o le 100 tausaga. A faapea la ua e malie ai ia soifuaina, e leai se tafeagaiga e faia. E alu oe o le mea na i, e ke fai ai, le ua fia lisi lau fanua e te au, e leai se tafesootaiga. Ia ona o le MNRE e sue mai le fanua lea pe moi o le sao o le aiga e fai ai le mea lea. O toe foi lea i o. A oo la ina faamalieina itu ia e lua, e fai le feagaiga a le Saina ma le Malo. E leai se tafeagaiga e faia. E fai feagaiga a oe ma le Malo leaga o le Tulafono a le Malo, e $200 e le lisi i le tausaga lou fanua. A o le mea lea ua fai e le Malo ma le Saina, ia, pe 100,000 tala i le tausaga. Ua vaai la le eseesega lea la e avatu, e pay atu e le Malo ia oe le $200. Leaga o le Tulafono lena la i ai. Ae maua le tupe a le Malo 100,000 i le tausaga mai le Saina lea. E leai se... O le mea sili lena ona sese le Tulafono. O se matua Tulafono lava e faavalea, tau faavalea, tuu ia le upu lea tau faavalea. Tau faavalea. Leaga lea ua, o le mea tau fai tauaga, na tio au ia ma le Saina, tai pei o le mea lea e maua atu i oe Sasina. O le mea lea e fai e Laauli Sasina. Ia, a o le Tulafono lea, ia, o le afu lena o le Tulafono lea. Mea na e leai e le tatau ai le Tulafono lea ma aveese. Aveese ma le fogaeleele aua ne i toe i ai le Tulafono. Ia pe aveese foi le mea lea o le faaupuga lea o le faatau, po o le lisi. Aveese mea na. E foi la le Tulafono fou lea na fai nei o le RTC 2020. E kai ai foi a ma tulaga o mea ia pe tau māmā mai le gā i lo le Tulafono muamua. Tulafono ia lua tau a leai ni suiaiga e fai ai, aveese. Leai se mea leai na fai fua ia Tulafono faavalevalea. E gau ai tatou i le lumanai. Taimi nei, e tofo tofo lava le Saina alu atu tusa pe i ai le Tulafono ae tofo tofo le Saina fai le mea lea. E le sao leaga, e le sao i le taimi nei. Ae faapefea le lumanai? Faapefea le lumanai? E i ai lava le taimi e mafai ai e se aiga e tasi, lua, tolu, ona fai, ona faataga, ona fai le mea lea leaga la e faataga i le Tulafono. Pei lava ona fai atu foi leaga ou te le i i ai i le legal team, ae na ou faitau i le faila lea sa faila ai le case a le SSIG. O lo o avatu ai ni faamaoniga ma ni example o fanua ua aafia i le mea lea. Ia ou te le iloa la, o le a taatia atu la i le legal team ma le Minisita lea na fai mai e leai ni fanua ua o i le mea lena. Ae e i ai ia faataitaiga o fanua i totonu o le case lena ua uma ona momoli i le Malo. Lelei, faafetai. O lea e faafogafoga le tatou atunuu lea ia Taua, i tulaga maaleale o lo o agai pea i ai le tatou vaai ma le silasila a le atunuu i le ogaoga ma le le fetaui i le tatou vaai faa-Samoa e pele i o tatou loto a tatou aseta, e ala i a tatou fanua. Ia le tulaga e ui lava ina o lea ua uma ona tilotilo i ai le faigamalo fou. Le foi la e tau avatu ai se manatu agai i le tali a le Minisita. Tali a le Minisita e pei e aumai e faanofogofie ai ia le popole a le atunuu agai i le Tulafono lea o le LATI 208. Ou te le mailoa i sau faafofoga Leiataua, tainane foi se faafofogaaga a lo tatou atunuu. A le, ae le faamalieina lou loto i le tali a le Minisita. O le mea moni lava e le faamalieina lou loto i le tali a le Minisita. E faakamaikiki na aumai ona manatu. Ia ma le upu lea faapea, taoto loa aua le toe talanoaina. O le mea sili lea ua uma ona aveese ia le vaega lea o le Tulafono lea e aafia ai eleele faaleaganuu. E pei ua ia aoai mai le atunuu, aua loa ne i toe pisa se isi i le vaega lea. A lea e le o manino lelei ma auiliili mai, aua o le fesili numera 1 lava, aisea la i le amataga lava o le Tulafono lenei, aisea na tuu ai eleele faaleaganuu i totonu o le Tulafono lea? O le tulaga lena e le o manino lelei, o te taua e au ia e faatamaitiiti le tali a le Minisita. E le o aumaia i se agaga faaaloalo, e le o aumaia i se manatu o se Minisita atamai e lelei ona lagona e faamalulu mai ai i le atunuu, ona ua satia, ona semanu e satia ana measina, ona o le Tulafono lea o le Latiro a 08, lea na ifo ai le fuiniu, na ifo ai le fusi saito a le taitai o le faigamalo i taimi ua mavae, ina ua nanau i tupe, ae au i le mea na manao ai le Asian Development Bank. Ia. Ioe. O le tulaga lena. Ioe. O le, e sao lau saunoaga. Na ou faalogo i le saunoaga lea a le Minisita i le tausaga lea na tea. Lea foi na tea ai ia le igoamatua foi ia Ale. La foi malamalama Ale ia, la foi faitaopo Ale lea ia Tulafono, la foi e le o fetaui i lana silasila. O le fesili tele lava i ai nei, mai lava i le taimi ae le i tupu le mataupu nei, e 85% o fanua i Samoa o fanua faaleaganuu. Ia. 15% o fanua a le Malo ma fanua tumaoti. Tumaoti. Ua deeds. Ua uma ona tumaoti. O le fesili tele la lea i ai nei, ua toe fua fanua Samoa o tumau pea le 85% lea? Moi. O tumau pea le 85% lea po o pau i lalo o le 75%. Ia. Lea foi tatou tilotilo i le fale o le Saina lea na lea na umusa talu ai nei. Moi. O toatasi se tele o le fanua. O le fesili, o le a le umi o le lisi lea? O le a le umi o le lisi lea e i ai le fale lea aua ua ova atu le tele o le fanua nai lo le mea e tatau ona faaaoga e Saina. Yeah. Ua e laitiiti mea faaaoga Saina o le fanua, matua tele lava le fanua lea na i ai ma matua puipui lava. Ou te le o popole po o le a le tele o le fale. A o lea ou te fia fesili, o le a le umi o le lisi lea? Po o le mea ua i ai se fesuiaiga faafesuiaiga ma le Malo o le fanua lea ua ala ai ona fai fale tumau. O fale ia na fai, o le fale toeitiiti 200 tausaga e le toe aveesea. Ma le tele o le fanua lea ua vaai atu lea e fai, e tele mea o le fanua e le faaaogaina. A la ua maua uma e Saina. Aisea mea ua ala ai ona fua tele le fanua lea? Tasi lea fanua e ono sau i lalo o le faiga o le Tulafono lea. Mea lea na ou fai atu ai. O la e i ai le Tulafono. O le, e le iloa po o le tasi lenei fale o lea i lalo, ua lavea i lalo o le Tulafono lea. E le tatau ona tupu ia mea. Aua o le mea lena lea lea na popole tatou nei. Ona o lea e i ai le Tulafono e faataga ai. Pe fai nei, pe fai taeao, po o le le faiga lava. Pe tatou te feoti uma lava, vaea foi le faafofoga a le atunuu. O la lava e tumau le Tulafono. Ai le tagata e fia faaaogaina le Tulafono lea i le lumanai. E mafai ona fai. E mafai ona fai ma finau i le faamasinoga, aumai le faamasinoga. E malo. E malo leaga la e i ai le Tulafono. Mea la e tatau ai ona aveese. E tatau le Palemene ona aveese le Tulafono lea. o le RTRA 2008. Maagaga ai la, o i ai ni faipule ma ni Minisita, ua i ai ni latou fanua i lalo o le mea lea. E ala ai ona le lotea. Ia. O, ua lelei, faafetai. Ona o le ta taimi le ia taua. Ia, ae tele lava nisi mataupu e, ae faamoe le toa lea. E se i toe aulia foi ia, leaga o le isi lava lea mataupu e tatau lava ona faamuamua i talanoaga o le a faia pea i le taimi lenei. Leaga e pei e foliga mai, e le o ago lelei ia le Minisita lea ma le Faigamalo i le Tulafono lea. E pei e na ona faamoe mai o tatou i le faamatalaga a le Minisita lea, aua loa le toe talanoaina. Ua aoai mai le atunuu. E le teuteu lelei mai i ni saunoaga ma ni faatamalii Samoa i se matai Samoa, ona tatau ona loloto lana tofa e aumai, leaga e le se tamai mataupu lava, o le mataupu maaleale. Ae aumai faapea ia ituaiga saunoaga faapea e faamoe ai le atunuu, ma pei e aoai mai, aua loa la le toe talanoaina lea mataupu. Ae moni ai lau saunoaga, ua tatau ona toe vaai eleele ia, pe moni lava o la e 85% le tele, po ua i lalo o le 60 pe a. Ae i ai le manatu o le a ta agai foi i le mataupu lea, i le isi a ta polokalame. Ae ka faasolo leaga e tele lava nai mea manaia ia na. Ou te lagolagoina, ou te le iloa po o le a sou finagalo. Ae na faaleo le tetee a le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, fetalaiga ia Olo Afoa Fitivaai, i lona teena o se Tulafono o tau tapena e faatumaoti ai ia Matagaluega ia e tolu lea ua aveese mai lalo o lana Matagaluega. O le Pulega o le Eletise, o le Pulega o le Vai, ua ou le manatua po o le a le isi Matagaluega lena. Ae pei o le lua lava lea, o lo o i ai le manatu o le Afioga i le Minisita e na te le lagolagoina se Tulafono e a foi e tatala i tua foi le pei e faapisinisi. Lea na tatou lagona atu i le mafuaaga na pisa ai le fono i le vaiaso lenei, ona o tulaga ia lea na alu ai le $30 miliona tala a le Malo, e latou te faatauina ai ia le la foi le kamupani na na i ai muamua, le Samoa Ae mulimuli ane, lea ua alu alu lava, o ese atu le Samoa Tel, a o lea ua pei ua pulea e le Vodafone ma le Digicel ia vaega ia. Na ua ato atu ai lava ma lena 30 miliona. Lea la e run e kamupani ia e lua, e aunoa ma sina pene apa, sina sene apa a le Malo, o maua mai ai i vaega ia. E ui lava ina faapea mai, o lo o maualuga ia shares a le faigamalo i totonu o le lio lea, a o lea ua maua mai ia iuga o faatalanoaga o mea, e leai se tupe a le Malo o maua mai. Ae aumai i ai sou finagalo, leaga o lea na ailoga ona lugaluga ai ia manatu ma finagalo, fepasiai ai measina i totonu o le Maota, a o faafogafoga Samoa. Ia, ma le popolega lea o le fetalaiga ia Olo, ina ne i te i foi ua faapea faapisinisi, na run faapisinisi ia Matagaluega ia e lua, tai pei foi o le mataupu lea o fesootaiga. E se aumai ai se tofa i lau susuga Leiatau. O le mea tonu na tau o le sui usufono e alofa moi lava i le atunuu. Malie, malie. O le, e i ai ia Matagaluega e ono fai ai le mea lea. Aua ou te matau atu pe 27 ea Matagaluega a le Malo. 15 na ua uma ona faamautu foi ma tuu i lalo o le Malo. Ia vagana ai nisi o Matagaluega. Ae e ala ona aputiputi e le Minisita le vai ma le power, leaga e aafia ai aiga. E aafia ai tagata Samoa i mea fai e i ai Matagaluega e le tatau, le tatau ona tuu faa-privatise ina aua e avatu loa i tua, e sii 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 lava uma ae ua le mafai e tagata ona totogi le vai, le mafai e tagata ona totogi le eletise. Ioe, o le mea la lena ou te faatauaina ai ma ou faaluaina le manatu o le afioga ia Olo i le mataupu lea. Aemaise lava le vai, le vai ma le eletise. Atonu e i ai ma nisi mea saga fai ia ma vaalele ia ma na mea faapena, o mea faapisinisi na e tatau ona toa faapisinisi. Ae e i ai mataupu faapena e le mafai ona tuu e tua, lea la ua aumai tonu lava e Olo le faataitaiga, atonu e i ai ma nisi Matagaluega se tolu pe fa e le tatau ona tuu atu i tua i ituaiga ia aua leaga e saoloto ai ia kamupani i tau o mea ia, ona le mafai loa laia le oe ma au, pe afai lea ta te nofo i Samoa, e ta te oi oi lava iu lava faigata ona ta totogia. Aemaise o le totogi la e i ai, $3.50, e $7 a tau nisi galuega lea ua matau atu, o la e ua oo lava i le $7, $8, a o le totogi faatonuina a le Malo e $3.50. E faapefea la totogi le paoa ma le vai? Pe na o aso foi ia o tai Samoa ta ita. E tau struggle le totogiina o le paoa ae le tele le paoa. Pe $15 ea i le masina. E o $15, faigata ona totogi. E ua na ituaiga mea foi lea ua momoli penisini le isi po ae paoa le isi po, ia pe paoa paoa lava ta loa le e ta loa le 10, 11 tape ae faaola le moli i tua. Na pau lava le mea foi lele, ua lelei foi ua ta talanoa i le mataupu lea. Aisea ua ala ai ona tuai ona avatu le ia solar foi na e faatau i Samoa ina ia fesoasoani atili la i tagata. Afai la e tulaga la lea o le avatu o le vai, o le o ia le vai latou a le power. Ua o lea ou te fai atu i o au ia ua soo i Vanuatu. O le toeitiiti aiga uma ua ola i le solar. I le panel foi lele faatafa, faatafa foi lele. E alu lava le po ua ola ai moli. E le solar ua mafai ona ola ai pusa aisa. Ae le se mea totogiina, pau lava mea e tasi lava le taimi e totogiina ai le panel foi lele lea e fau i fafo e fafaga i le la le power. Ae o ke ofo ia Samoa pe aisea ua tuai ai ona tatou oo i le tulaga lea, lea ua fai e lea ua fai e le nuu lea, atunuu lea, mea lea ma matagofie ai. E le gata ina mua e le aiga, ae mu faasoloatoa le pei o le laau kerisimasi le po ma le ao, ae leai se tupe e alu ai. Ia ua tau foi la i si au uo ia Olo, ona tilotilo i Saina, aua o Saina e fai mai mea nei. Ina ia fausia ni panel foi nei e mafai ona oo i le 235 watts, volts, mea faapena. Ina ia mafai ona ola ai le pusa aisa, ola ai ma le ogaumu, ae sefe mai ai i aiga ia le totogiina o le paoa. O le matua sefe lava o ia mea. Ae ou te faaluaina ia Olo, e le tatau ona tuu atu ia Matagaluega ia e directly affect ai le mamalu o le atunuu i le lumanai, i mea tau tupe ma mea tau seleni i le totogiina o mea ia. E misitelio i tagata o le lalolagi le mafuaaga na ala ai ona le toe tulai mai Sialiiuli lea na pelesitene i le vaitau ua mavae a le atunuu lenei. Leaga o lea e fai lava maliki taitasi mai tua ia upu foi le fetaofaoai o le power a lenei atunuu i ona vaega tetele e lua, le Democratic Party ma le Republican. A o lea ua manino, o le faigamalo a Barack Obama, na tu mai o le au maumea ma le aufaipisinisi a le atunuu lenei. O le mafuaaga foi lena, o le alu ese o Obama, toeitiiti lava o tagata uma na matuai tele le vaea o tagata faigaluega ma a latou galuega i le vaitau lena. Na matuai tauleagaina ai lava le nofoaiga a Sialiiuli. Faatasi ai la ma le tele o le fia miliona tala ave i fafo e le iloa e le faigamalo a Amerika. Leaga foi na usiusitai Barack Obama i le tele o le aufaipisinisi milionia sa latou run ina lana nofoaiga. O le mafuaaga foi lena, e ui lava ina sosoo mai ai ma le alii milionia lea o Donald Trump, ia e i ai lava ona lape, a o le tele lava o le faitau aofai o tagata o le atunuu lenei, sa lagolagoina le tamaloa ia Donald Trump. E ui lava na i ai foi ona vaivaiga ma mea na lape ai. Ae o le mafuaaga ua ou faamatalaina ai ia vaega, ona o le ilitata o le atunuu lenei, e run e tagata maumea ma tagata faipisinisi lana faigamalo. A o lea e tau agai i ai manatu o le tatou Malo. E le o taitai uma foi o lo o tulai mai i le tatou Malo i le taimi lenei. Leaga e misitelio lava le aveesega o le EPC ma le vai ma lalo o le vaaiga a le Minisita o Galuega lea ua fou i le taimi lenei. Ua fia se ni tausaga talu na faavae mai le Malo o Samoa o i le Matagaluega o Galuega a le Malo e i ai le lua lea. A ua afua i se a se lagona le aveese faafuasei i lenei taimi. O le mea le lea foi la ua tatou tilotilo atu i le faigata ma le taugata o le internet, na ala ai ona vevesi le fono i lea taeao ua mavae atu, ia ona ua run faapisinisi. Ioe. O tulaga tonu lava na, e malie ia lau saunoaga i le atunuu lena e masani ona e autovaa i ai. Ia e moni ai. E vifo foi lena atunuu ma tala mai Niue latou ia. Taugofie o le latou eletisi ona o mea ia. I se vai se tamai Niue o lau e le iloga sona tutoatasi ae la e soifua manuia tagata ona o le pule amiotonu a ona taitai o lo o i ai i le taimi lenei faatasi ma le faamalumaluga a Niu Sila. Atonu e silafia lena vaega. Ioe. Ia tatou tatalo ia, tatou tatalo ia ina ia aua ne i taitaia faapisinisi, leaga o lea ua o ese atu taitai, o lo latou loto atoa lea. O lo latou loto atoa lea. Ia ola ia na o latou ma o latou tuigagau. Ae fano ai le atunuu lautele. Ka mai i le vaega lea na vevesi ai le fono. O le a sou finagalo i le lafo lea na faatu. Lea ua manino ai ulugalo ia le saunoaga ia a Laaulialemalietoa e faamanino le mafuaaga o le PSI. Ia ma ua manino malamalama lelei i ai le atunuu. Ae e tatau lava ona o tatou pisa agai i le lafo lea na faatu. Aliali soo le le mafaufau o sui nei. O le la attitude lea ua sui i totonu o le Maota Fono. Si tamai mea fulufululele, si tamai mea fulufululele, ua atili ai le le mafaufau. Ae tulai ane le tamaitai Palemia, se aumai lava sou finagalo i le tulaga lea. E i ai sou lagona foi lea e te ono fesiligia ai ia le a foi le talosaga a le Palemia, e pei e foliga mai ai ua ona le amanaia ana Minisita. Se aumai ai sou finagalo lea. O le i ma le leai. Ia, malie. O lau maitau, o lau maitau ia Tuilaepa ma Limoni. Ua matilatila lava o la saunoaga, a o laua lea o lea e i ai ia mea ia e faafao atu i luga o la ao. Pei o le mataupu lea i le Fofoga Fetalai, o le mataupu lea i o la auai totonu o le Palemene, ia lea na lafo foi e Laauli Ia. se faamatalaga. Ae i lau maitau i fono nei e fai nei, ua tele tele le taimi ua faataga e le Fofoga Fetalai e tatala i tua saunoaga ese mai le mataupu autu o loo talanoaina. O le ala foi lena na ala ai ona pisa, ua felefele, ua felefele, ua felefele se ia finagalo o faipule. Ua talu ai ua leai ni latou tala e faia i le mataupu lea. Ona toso mai fua laia lea o le gagaosa, tupu ai ma le pisa. Ia te au ia o le lafo Valasi, o se lafo talafeagai. Talafeagai lelei lava le lafo na fai e le afioga foi ia Valasi i le ave i fafo o Limoni. Ona ua tufa ai o pei lava o lana fono, o pei lava o lona aiga lea e fai ai mea i totonu. Ua pei ua pule faasoloatoa le toalua lea i totonu. Ua tau feoloolo mai lava le toeaina lea o Tuilaepa. A o Limoni, ia, ou te iloaina ua 20 tausaga e le faa-Minisita e Tuilaepa Limoni. Aisea? O le a iloa lelei lava e Tuilaepa vaivaiga o Limoni. A na se tagata e faatuatuaina lea Limoni, ua leva ona Minisita Limoni. Laku nei lava Laauli faatoa alu atu i totonu, na alu atu lava faatonu i totonu o le faiga o le pati lea na whip, o le tofiga muamua o Laauli, whip. Uma ona whip, Sui Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai, Fofoga Fetalai, Minisita. O le tele o mea na savali ai Laauli. A o Limoni, 20 tausaga o nofo fafo o Tuilaepa. E le tatai faa-Minisita e Tuilaepa. E na e tau mai ai ia tatou, e le faatuatuaina e Tuilaepa ia Limoni. Na o le pau lava le mea la e manao ai Tuilaepa e fai ma tagata foi lele e faaoso fua. Faaoso fua e lagalaga mea ia, ia. Tusa o lea, o limogi lea, e faaaoga e Tuilaepa. E faaoso e lagalaga mea valea. Ia nga lelei lona foi faavalevalea. Ae i le faalava a le afioga i le Palemia, sa faailogasina e te au lana faalava. Sa faapea ai o Sagaia, o Sagaia saunoaga foi lele ina ia faafilemu le fono. Ae taatia pea le lafo ia, lafo fai le lafo. Manatua foi, o le faiga o le Fofoga Fetalai e faia le faaiuga o le mataupu lea. A laga ua tuualalo nei le Palemia, ia ua faigata la le Fofoga Fetalai ona o toe fai sana faaiuga. Ae i lou, i le i ma le leai ia te au, ou te manatu ma lou mafaufau, o Fiame o le isi tagata tuai o le maea, o se polokiki ua leva, ua matua matua le polokiki a Fiame. O lea la tau mafaufau, o le a tonu lava le polokiki lea e agai i ai Fiame. Ua ala ai ona ia saunoa ma tuualalo i le tuli o limogi i fafo. E ui lava na aliali mai ua foi nei ua ua le tau i se isi itu foi lea pe ua na tuumaualaloina le tu ifo a le Minisita. Pe la tau ma le Minisita ia fai lana lafo ae toe alu atu toe aveese. Ia, ia te au ia, o le vaega lena e le ma lau vaai. Ae o lou te mafaufau, o le a se polokiki e Fiame na mafua ai ona fai le mea lea. A fai fai alu alu nei 3 masina e le aliali mai se mea se polokiki e Fiame, ia ua faanoanoa loa laia lea i le lafo lea na fai. Aua o lea tatou te iloa uma, e tatau faaalu le lafo. E faapea o le a tuli e limogi ona 3 fia tini tausaga loa limogi. Leai, na o le tuli ai fafo, toe sau taeao i le isi fono. Ai e fai se aoaiga. Fai se aoaiga i le mea lea o le tu i faailuga fai ua pei lana, pei o lana maota a le latou aiga lea e fai ai fono ia ma lana fanau lea e tu i fai e luga ua leai lava ma se faaaloalo i Tulafono Tumau o le Maota. E faapaipai ai uma mai se avanoa i le Fofoga Fetalai. Ia te au la ia, sa tau le Palemia ona tuu le galuega a le Fofoga Fetalai. Se i faataunuu pea, faataunuu pea. A ua tuli loa ia, ua uma loa tuli limogi. Ona tulai ane loa laia lea ma fai sana tala foi lele e faapoipoi ai le Maota. Ia, i le mataupu lea ua tupu. Ia, ae pei ona ou fai atu, se i ou tilotilo po o le a le polokiki a le Palemia na ala ai ona faalava i le aso lea na tuli ai limogi. Toe faaauau ia le ta mataupu lea. Ae e i ai se tasi foi o tamalii o le atunuu na valaau mai i le telefoni, a o lea ua le maua sona avanoa i le telefoni, a o lea ua faaali mai luga nei ia lona finagalo na mafua ona valaau mai ai. Se i e faafofoga mai foi Leiataua se i faaleo atu le fesili o le afioga ia Muaiava Ioapo. O lo o faapea mai lana fesili, e faamalosia e le Malo au e lisi ou eleele pe a ou le manao ai. Ia atonu po ua, o le a ou toe faitauina. O lo o, ia, lelei. Se mai ai sau fesoasoani Leiataua. Leai, e le faamalosia e le Malo. Vagana lava ua e ioe e lisi lou eleele po o afai na lisi ae le faamalosia e le Malo. Pau lava mea e faamalosia e le Malo, pe afai e agai atu se auala i lou fanua, i lou eleele. Ona o atinae foi nei a le Malo faapea o le faalautele o le fanua, o le auala tele, ia po o le taiga o uaea o le eletise. Ia, pau la lena le mea e foi nei e tau faamalosia e le Malo ona o le mea e aoga mo tagata uma lava. Ia, ae value foi la mea ia, ma totogi oe. Ia. Ina ia talafeagai le fasi fanua lea ua faaaoga e le Malo. Ia ma se tupe talafeagai ina ia mautinoa ai e faataunuu ia poloketi a le Malo po o galuega a le Malo. E le gata mo lou aiga, ae mo le atunuu atoa ma le itumalo. Ia, atonu e faafofoga mai Moaiava i le fesoasoani atu a le susuga ia Leiataua e tusa ai foi o lou finagalo. Ua e pei lava ona o tatou maua i le aumaiga o le saunoaga a le Minisita, o lea ua ia te ia ia eleele. Ia aemaise o le Tulafono lea o le LTRA 08. Ia ua le toe aapa mai ai le pule a le Tulafono lea i fanua faaleaganuu. Lou lava fanua mo aiava. E le o toe leaga o lea sa aniga ma silafia e le atunuu ia le saunoaga foi a Tuilaepa sa Palemia i lena taimi, i se isi ana faatalanoaga ma le media a le tatou atunuu. A i ai lava se eleele o se aiga e manao le Malo e faatu ai se faletalimalo ae musu le aiga, o tafaigata lava le iuga. O taimi na o Palemia ia Tuilaepa, ma lana tala lena e manatua uma, leaga o lo o i ai pea ia clips o videos na pue mai. Ae mo le taimi la lenei, ia, lea ua tautino ai le Minisita, ua le o toe aiaina e le Tulafono lea o le RTRA 08 ia eleele faaleaganuu. Ia, o lona uiga, e moni ai la le saunoaga ma le fesoasoani atu a le ia taua, se i vagana ua i ai ni galuega o lo o manaomia e le Malo lou eleele tai pei o le faatutuina o laina eletise, ia, ma le faataotoina o ni auala, ia, e le faamalosia la oe, ae uia auala faatamalii ma faa-Samoa e faatalanoa ina ia masuiga malie, ia ona i ai loa lea o le tulaga lena, ae e le faaagafuaina ia tulaga ia, e totogi lava ia laau o lou fanua o le a afaina ma aafia i polokalame ia e lua, o le uila eletise, ia, po o ni laina o paipa o le vai e faataoto, ae aafia ai ni vaega o ni laau toto a lou aiga, ia, e tofu lava, o i ina la e fai ai lau pili, ia, ma le faataotoina o auala galue po o auala a le tatou atunuu. Ia, o nai vaega na, ia, le atau. Soifuaina, e le sese le tala a Tuilaepa na fai. Ona o le system foi nei, e once e lesitala ai le fanua, e lesitala i lalo o le Malo, e vaaia lou fanua. A faapea la e manao le Malo e fai le hotel i lou fanua, ae oso le faalavelave, ia, na la na saunoa ai Tuilaepa. Aua foi la leaga e le o sou fanua. O lau ua e sainiga le pule o le fanua i lalo o le Malo. O lona pule o le Malo ma le mea e fai ai. O le upu lea lesitala, tasi lena upu o le matua sili ona leaga e tatau ona aveese ma le Tulafono lea. O le a le mea o le a lesitala fua fanua faale-Malo? E leai se mea o le isi mea sili ona leaga, afai la e lesitala i lalo o oe suafuaina le fanua lea, na o oe lava ma lau fanau, ma fanau, ma fanau a lau fanau, ma fanau, ma fanau a lau fanau, e au i le fanua lea. A o le toatele, ia, o e sue mea ola ai le Initia. Malo, malo faafetai. Ia, atonu o faamalieina lou finagalo mo aiava i lea vaega, e le o toe au le pule malosi o le Tulafono lea na pasia i le 2008 agai i eleele faaleaganuu, ia e te puleaina. Nick Paula, nei na ona fesoasoani atu, o lea ou te toe faamanatuina ia upu na lalafo e le Palemia talu ai, a o tulai mai i le tofi Palemia, ia vaega na. A i ai se eleele faaleaganuu e manaomia e le Malo e faatu ai se faletalimalo, ae musu le tagata i lona fanua, ia ona saisai loa lea i le Tulafono. E le o toe taulia la le vaega lena Nick i le taimi lenei. Ua leva vaeane a le Ataua ma Samoa o faafogafoga, ua leva na mafu ua legalega lena saunoaga. Lea na tau faataitai ane e lana tama lea na pau loa lona tofi faifeau i faaaliga foi lea na faakemogi na maua e lona afafine. Ona oso loa lea o le faifeau pau lena o le matou ekalesia, fai lona matai, ae aumai e Tuilaepa faafaamasino, leaga iu lava ina pale le suafa Faumuina, lea la na tau faataitai e Faumuina i nai aiga o le afioaga o Lepea. Ua faifai la o fea o i ai? O le faaupuga, aveese tou fale nga mai iga o iga lea e fia fai ai le fale mataaga. Na mateia lelei i lena taimi. E oo mai le taimi lenei, e le o i ai se pao o Faumuina o Papo lea e lote ai aiga na. Ia, e lototele la, Nick, e leai e le o tupu le mea lena. Ua na o se mea na moemiti i ai Tuilaepa, ia e le i finagalo i ai le Atua e tupu lena mea. Ia, Ka koe fo'i mai la i le tulaga lea e pei ona fesiligia ai le lafo lea, ia e pei o e malie ai lau saunoaga, ae o tulaga tonu lava ia, lea na atagia ai le moni o le popole o le afioga i le Minisita ia Olo, e run faapisinisi le faigamalo a Samoa. Lea la ua avaavau le toalua lea, ia o lea maua la i faamatalaga, o la ua isi main shareholders i shareholders i le kamupani lea. Ia, e tatau lava ona aua ne i muta ai i le iloiloga o ia mea. Ma se i fai la, po o le a se vaega tupe a le Malo o le a maua mai ai. E faapaleni ai lana 30 miliona lea na ua gase atu ai le A o le lafo la ia e pei ona fesiligia, e le i mafua le fesili ona o se vaaiga mo Valasi ana le lafo. Ae o le uiga o le tapa o se manatu foi ma se finagalo i ina, ona ua ua faalava le amoa, ua faalava le talosaga a le Tamaitai Palemia. Ia, e tele lava se fesili e tulai mai i le mea lena. Lea la ua aumai lau saunoaga i le ituaiga polokiki la ia e taaalo ai ia, e le o fia faafogafoga Samoa i ni polokiki faapea. E leai leaga e le o Samoa faafogafoga uma. O lea ua ese nei vaitau. Ua le o toe leitio faalogologo Samoa pei o aso ia. O lea ua faafogafoga ma maimoa. Atonu o la ua malamalama Samoa i le maaleale o mataupu o lana faigamalo, leai se Samoa e oo lava i tupulaga talavou e mulimuli auloa i ai. E le o manaomia la e Samoa atoa ituaiga polokiki ia. E le o toe fia faalogologo i ai. Ae aumai ituaiga polokiki faapea, ia, e na o latou e aoga ai. Tatou talia la, po o afea e faatino ai le polokiki lea pei ona e saunoa lea ia Taua. Ia koe aumai lau saunoaga. E tau fai atu ia sau tala foi nei ona a alu alu nei ua le o lea lava faavaevae lua le mataupu le ia Limoni ma le a alu alu nei po o le isi 2 masina 3 masina ae tu luga le Palemia ma matua mautu se auala e aveese ai le toalua lea. Ia, o le polokiki lena lea ou te tau tilotilo atu i ai. Milimili nei ae po taeao i pau. Ae a faapea e milimili nei toe atu i le isi 2 masina milimili toe 3 masina milimili milimili lava te i lava se mea e faia. Ia na taunuu loa lau saunoaga o le polokiki leaga polokiki ia. Ae manaia le polokiki lea ua fai nei. Ia ae o taeao faatoa po lava i pau i lalo. Vaeane faafofoga mai o le atunuu. Ia tatou talosia ia. Tatou talosia ia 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 matematega faapolokiki. Ia, e pei ona e faamanatu mai ia o le mataupu mulimuli lava ta taumavae ai le ia taua. O lau faalogologo atu i le agiagi atu i la epa agai i se Minisita o Fesootaiga. Peiseai e personal se mea o le fiafia ai le toeaina lea. E se vaai foi i lana matusi a le limatusi. Koikiki, koikiki, koikiki lava na ou fai atu lea i le. Ia, ae pei a tulou foi le faafofoga mai a le afioga i le Minisita pe a aua le palaai alii o Semo. E pei e tau fefe le, e pei ua tau fefe ai i ina le tatou tama alii. O le a sau matau i ai? Soifuaina, o le scaling e Tuilaepa e le faatoa fai nei, ua leva ona fai e Tuilaepa. Ia, Ua uma ona profile, ua uma ona profile mai Tuilaepa ia faipule eseese o le HRPP ma le FAST, faipule na omai, faipule, ua uma ona ia Tuilaepa uma ia le profile o nei faipule uma i mea leaga ma mea lelei ma mea na o atu ai tuualalo atu iā ia ma sue fesoasoani atu iā ia ma ona faia. Sa fai e Tuilaepa ia foi le sui ao. O lea ou te manatua le taimi a o faatalanoaina le sui ao. Sa fai e Tuilaepa ia Ale, Ale foi lea Leota, si toeaina foi lea ua malo. Ia, sa fai foi e Ale ia Leatinuu. Sa fai, lea foi fai. Pei e foliga mai, O le foi lea o le polokiki tau faafefe le Tuilaepa e faalala le tagata foi lele la taumafai e faaleaga pe foua ia. O faalala mai lea le mea lea. Faalala mai le mea lea. Koi tiki lava ko fai atu la ia lea. Koi tiki ia. O ngai le makenga la ku. O le matua leaga le tagata lea. La e kau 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 la kau fa mai kala Tuilaepa. Le tagata lea o le matua leaga la. Ai e le se lea. E le se lea. O uiga tau faafefe ia ma polokiki leaga ia. O ke loga o ke tau ko inga ku se ua ke anga taimi. Ua ke anga taimi. E tele anga polokiki leaga foi na fai. Tele polokiki leaga na fai. Ia ma ko polokiki ma mea ka fesoasoani i tagata, ma mea faapena. E ke maopoopo lelei e nei ko inga. E aua fai atu nei i aso ia fai atu. Ka ua lou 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 vale i le Manu Samoa. Ia ae fai mai. Se o kalu ngā mea o le ke ngā ngā se o whāngau o mau ke ngia ko mfuna ngā mea. E le se mea fou la le ia kau whaafefe ia kule. Ua o ai ko ngol mau ka fou. La mea lenga ka whai ai le a vae la i lunga la ka la mea la e kau ngā ngā mai. E le ai se whaipule e alu i kongo le maoka o i se agasala ke le e ongo le whaipule ai. Ai kofu fo kaka mo se. Ia o se se la ngā le kau kau whaalala mo i kule e pa e lama i whaipule e kau fo o so whingaro mo songa manga. O lea na i ai le saunoaga ia a le afioga ia Valasi, Minisita o Soifua Maloloina. O lea na i ai le, atonu na e faafogafoga i le fono analeila, lea na saunoa sao ai i ai le afioga i le Minisita, ua pei oe o se faiaoga, e ke lecture mai i sau vasega i le mea lea e i ai nei i le Maota Fono. Ia, le sao Valasi, So o se taimi lava, ia, aua na ita i le tala a Valasi foi lea faapea, aua e te aoao lapisi, ua umi ia taimi o le fono o lou aoao lapisi, aua na tu ane foi e faaali lona manatu analeila. Ia e mai tala o le vavau i ana mea na fai ma latou sa i ai i na ona po, ia ae tuu le mataupu lea e talanoaina. Ia faalii loa ia Valasi. A lana fai sao i ai Valasi, ua pei oe o lea e te talanoa i, pei oe o se faiaoga i tulaga ia. Ou te faafetaia au ia ona o le, ae pei o le itu o tau faaataata atu, ia tatou talia ia, ia vaega e pei ona e aumai i ai si au tamai filosofia lena, tatou talia po o le a le isi mea o le a tupu, ona o lea e le i maoki mai po o a ni mea le ua oo i ai le gasologa o le forensic audit. Ia, talosia ia ona o se tulaga faapena o lea e tau teuteu ai faapea e le Tamaitai Palemia le va lea. Ae o le vaega e pei na vaai i ai ou lagona, e moi lava o lea ua i lalo o le taitaiga e tasi ma le faigamalo ua tulai mai i le faamalu a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A le vaega na, le isi mea na tau i ai ou manatu Leiataua ma le faafofogaaga a Samoa, o Valasi o le taitai o le isi pati, o le na mafua ai ona maua le tumalo i le taimi lenei. O le isi lena vaega sa vaai i ai ou manatu, na ou ofo ai i le vave faalava o le afioga i le Tamaitai Palemia, ae ave le talosaga i le Fofoga Fetalai. O le isi foi vaega, e pei ona taua e ai foi e Valasi i le taimi ua mavae, o le faatoa uma lava ona faamamafa mai e le Fofoga Fetalai le Tulafono Tumau i le le faaaloalogia o le Nofoa pe a tu ane lava e fia faaali, ae na faapena atu i le pa taeao. Ia se aumai i ai se finagalo o lau susuga Leiataua ia vaisua foi o le tatou feiloai. O le gaua e aumaia le isi mataupu foi sa ou mafaufau i ai. Ia manatua foi o lea e tuufaatasi le SNDP ma le FAST. Pe 5 ea pe 6 faipule a le SNDP na i totonu o le FAST. Lea i Manuleleua, o Magele, o Tea, o Valasi, ioe, pe 5 ea pe 6 ia sui o le SNDP. Ia ma Magele. Magele, ia Magele foi. O le mea la lena lea sa tau oo i ai lou mafaufau, ina ia tuu pea le tuu pea le Peresetene o le SNDP latou e faaauau lana mataupu. E ui lava o lea o lo o galulue faatasi ma i lalo o le faamalu. A leaga lea foi e tatou te iloa uma lava na mea. Lea foi na tau lava e Valasi i lana lauga. Le alu foi lea e tuualalo i le Palemia. O ou ofo la. O lea ua matua moa lelei lava le mea e matua tau mai lava le pepelo o le tagata lea o Tuilaepa. O au sa ou i ai i le fono lea, o matou ma Valasi ma Vui ma si tama la ua maliu o Toatasi, ma se tasi o sui. O matou na matou o e invite. Lea la e i ai le lauga a Valasi lea na fai ana lauga. O tufa mai e Tuilaepa. Pepelo, e le i tupu lena mea. O au tagata aua sa i ai ia Rico, sa i ai ia le faipule foi lea, lea tupu mai ia Aana, ma se tasi o faipule e toatolu latou. O Tuilaepa ma faipule e toalua a le HRPP. Ia a o Vui ma Valasi ma au ma Toatasi ma si tama sa failautusi i le pati. Matou na o i le aso na na ou faalogo ai lea i le na talanoa ai Valasi. A faalogo tufa mai, leai se mea faapena, ma te le i talanoa ma se Valasi. Faapea o pea lou mafaufau. Oh, ka o se pepelo ka ka kule. Wala nga ngo i aso nga. O au sa fai ma sui o le SSIG kalaga o le SNDP. Mali. Ia. Lea le ngo ngo mo mau mea nga. Ia, o faapea lou mafaufau. E mo'i lava e tele pepelo Tuilaepa, a o pepelo foi na e lea ta te tau mai tau mai. A o le pepelo lea, le ulu pepelo tonu lava le mea na ou molimau ai. Ia, ona ou faalogo lea mo aka faapea, sorry. Lea la ua, lea la ua mamoe taitai lava i le pepelo tagata Tuilaepa. Ioe. Ia. Ia, ae soia atonu o saunoaga o masani ai le Maota ma latou Ioe. Taumafai lava le isi aua ne i talitonu le isi mea la e fai mai le isi. Ia ko ngā polokiki leaga la ia e pei ona e saunoa i ai Leiataua. Ia, ae ona o le ta taimi, faamalulu atu foi pe afai ua faitau eseese Tutuila ma Ape e tusa ai o lea vaega. Ia, ae tala soifua ia i se taimi o muamua, ia o le a toe faataoto ai taimi foi faavagavaga mo le tatou feiloaiga. Ae momoli atu le agaga faafetai i lenei aso, tusa ai foi o le faaavanoaina o lou taimi, ia ma tulaga uma e pei ona i ai lou finagalo faasoa, ia, ia nai a ta mataupu foi ma mulumulugaveve na ta talatalanoa i ai. Ma le manatu maualuga, ia e pei ona ta saafi ai pea, ina ia maua mai e taitai o le tatou faigamalo, ia, ia vaega e pei ona tatou felafolafoai ai, ia aemaise foi o finagalo o le atunuu faatasi mai ma faafogafoga mai, ia i le faasoaina mai o lou finagalo, ia ma nai motugaafa foi a le siufofoga o le taeao fou. Ia ae aumaia sau saunoaga i le agaga faaaloalo, ia e te saunoa faalaeiau ai le tatou atunuu ma le latou fita faafogafoga foi i taualumaga o le Palemene a Samoa i lenei vaitau, ia ma taualuga mai ai le ta mafutaga i lenei aso Leiataua. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai soifuaina. Faafetai i lenei taimi fou faigofie o tatou faalogologo ma tou faafofoga foi i fono a le Palemene e aumai ai se malamalama, ia ma ni tali foi i fesili o lo o tatou matau atu i sui taitasi i totonu o le Maota. A o le agaga lava ia o lenei talanoaga soifuaina ma le faafofoga a le atunuu, ua na o nai manatu faaopoopo ina ia tatou tilotilo foi ma silasila i le isi foi itu ua leaga ua ou tilotilo atu i tusitusiga, e agai tasi lava ia tusitusiga i mataupu foi ma mea e le o faaletonu ai le silasila a le atunuu. Ia, ae o ta polokalame foi, e tele atu ina faaaoga upu tuusao e tau avatu ai faamalulu i aiga o e pei o le upu lea fai atu pepelo tele Tuilaepa. I se isi itu pei ua mamafa tele lena upu. Ae a tuu i se isi itu, leai e le mamafa, o upu ia e vave ai ona malamalama le tatou atunuu pe a fai se tala. Ia o mea la na e tau faamalulu atu ai foi, e le gata i aiga, ia a o le faafofoga a le atunuu, ia latou foi o lo o suafa ma tau suafa o le toeaina. Ia, o lena, e le na o Tuilaepa, ia faapena foi nisi o lo o faia foi ma agai i ai ta faasoa i lea aso ma lea aso. A o le agaga lava ia soifuaina, faafetai mo le auaunaga. Ua sui ai tatou taimi. Ia faamoemoe atu le vaiaso ua on time tāua i ta taimi masani. Ia ae alofa atu le aunty Australia, ia mai Sydney ma Melbourne ia outou foi o lo o mafai ona faatasi mai ma message mai ma faafetai mai. Ia pe ua fai au ma sootaga foi lele le va o oe ma le va o au ma outou. E kai foi po o le mea lea na saunoa ai Olo. Oka oka le gaogaosa o le mataupu lea o le eletise. Sau mai o i le isi mea, le isi mea foi ki fa middleman, faatoa oo, ia totogi uma e Samoa le mea lea lea na e faapena la le faiga o le mea. Pei foliga foi lele pe o au le middleman i le va o au ma outou, ia ua le tou E malo, malo. Tatou e oo atu i gau manaia, a o le mea a le Malo lea e fai, e okioki aiga tagata Samoa i le tau o le eletise. E moi Ia, lelei. o le mea lena lea e faamalulu atu foi, lea foi o lo o toe mamao le weekend nei ma le sauniga foi o le Sapatu. Ia, faamaua le aso e tasi foi e faafoi atu ai le faafetai i le tatou matai. Ae mo le taimi nei, soifuaina ma le faafofoga mai a le atunuu i si a taua foi faasoa, ia ma lau faleoo nei i Aukilani, Niu Sila, ia manuia lava le weekend, faasoifua ia. Ai, ia, o le a ta mai ai tasi ia o lea ua pau foi le susuga lea ia Taua, ia o le a le faasili foi se leo o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Agalelei le Atua i lou soifua, le tino ma le mafaufau, ia ia saga faaoloaina pea i oa faaleagaga, ae tainane foi o oa o le malosi o le mafaufau, ia aua lava foi ou faiva o lo o e galueaiina. Ia a ia sili le agaga, ia aua lau auaunaga mo le Ekalesia, aua Iesu ma lona finagalo. Ia, Samoa o potopoto ma faafogafoga, ia, ia faamalieina i se ta mulumulu gaveve i lenei aso, e pei ona pau i ai le susuga i lau susuga lea ia Taua, ia ma sou foi vaivai. Talo soifua i le la vaiaso, pe a i ai le alofa ma le agalelei o le Atua i lou soifua, a o se maola ma Tuilaepa, tatou toe laulua fesilafai ai i lona agalelei. A ia manuia tele faaiuga o lenei vaiaso, alofa atu. Soifua ia. Alofa atu. Soifua. 18 minute tea i nei le itula e 9, ia, se mai le faafofoga, o le pese o le a vavae ai foi foe o le tatou alofaga i lenei aso, ia, o le a taina atu, se mai le faafofoga. Ua nanamu manoni sasala Le maota ua tumu i tama Ae ou te le i vaaia ai oe Ua tasi lou faamoemoe Faamoemoe Ua sili oe A o folaulau ma saili tutaga E pei o tiuga na lelepa ma le laga A o le oso ae o le masina Na sulu i ai o foliga E le alofa ua ou tauina Tafia pei o fetu Susulu i le po Pupula mai Au e malolo Ae ou faamafanafana Ia oe ou tofana Ma leo leo ina oe I sengia lava agaga O te alofa Pea mo oe dia Lupe o malu se Italia. oso vai malu molia i fale. Taimi muamua lea i se tane. Lona mana'o ua to'a i uta. Ua tonu i la'u filifiliga. Filifiliga e talisavaia. Tele o vanu ma mauga maualuluga. Lau pele ua ou fo'i mai sa ou asia uma. La ua ou ia le ita vailagi. La ou tau ane ai i Perosi ma Arasi, mafaufau tasi. Tafia pei o fetu, susulu i le po, pupula mai, ao e malolo, ae ou faamafanafana, ia oe ou tofaga. Leo, leo, ina oe, segia lau agaga, o te alofa, ka mafatia. Lupe o ma'u se Italia. O te alofa, ka mafatia. Lupe o maʻu se Italia. Lupe o maʻu se Italia. Molimoli atu pea aua la outou faafofogaaga Samoa, ia ma la outou maimoaga foi. Faafiafiaga au faipesu i Filoi. O lea ua 24 minute ua tea ai nei le itula e 9. Matau atu foi i le tatou taimi, ia ua toe a o nai minuta ona tatou taumamae foi lea. E pei ona maua uma e la outou faafofogaaga ma lo outou silafia i lenei taimi, taualumaga uma o le Fono Faitulafono e pei ona o matou tautala'i i lea taimi ma lea taimi. Ua uma le taimi na faafogafoga ai na o tatou matua ua tau tagata matuaina i lena vaitau. Na o le faalogologo lava ma le faafofoga ina ia tatou leitio foi ia sa i ai i aso ia e ala i e alu i maa Eveready foi ia sa faatau i le faleoloa. A nei ona po, ia, ua le o toe go le a se mea. Ae e fia fesoasoani muamua atu i le vaega lea na taua e si ou uso ia Tupu Muliau. Lea na ia taua ai faapea ua uma ona saunoa le afioga i le Sui Palemia ia Tuala mo ni leoleo e ave atu i fafo nei, po o Niu Sila, po o Ausetalia. Ua mamao tele mai matou i nei. Ia, e pei la ona saunoa ai ia Tupu Muliau, ua uma ona saunoa i ai ia. Ae pei e faitau eseese se tui la maape i le vaega lea Tupu, mai ane foi le faafofoga mai, toe le uso. Ia e tainane foi le paia o Samoa fita faafogafoga. E pei o le tulaga lea ou te manino ma ou malamalama i ai i le faatalanoaina foi ma le press release a le afioga i le Sui Palemia i lena taimi, aua o ia tonu lena sa vaaia le Malo i na aso, a o afio le Tamaitai Palemia i le fonotaga lea sa fai i Lonetona. Lea la sa taua ai, ua uma ona talanoa le Kapeneta. Ia, ma ave le talosaga i le Loia Sili. Ioe, ina ia avatu ni leoleo, pei ona molimauina ma pei ona manaomia. Ia, ae interview mai e le tautai ae a le fetalaiga foi a Asiata ia le Minisita foi lea o le atunuu. Ia ae aumai ai le tali a le atunuu e leai e le o se FK. O le FK o le tusi foi lea e aloaia mai le Kapeneta e ave ai sana iuga i se mataupu ua uma ona faatalanoaina ma pasiaina i totonu o le o le tau la o le faatonuga a le faatonuga a le Kapeneta, le FK. Faapea mai la le atunuu, e leai e le o se FK, o le latou lava tusi na fai ma saini ai latou toaitiiti o le Kapeneta sa i lena fono, ina ua tulai ia Laaulialemalietoa ona o ana aafiaga i le mataupu, ia, aemaise foi o le afioga i le Minisita o lo o feagai ma le Matagaluega a Leoleo, ona o lona piitaga i e o lo o masalomia le mataupu. Ia, e pei e faufautua atu ai faapena agai i le talanoaina o mea faapea. Ia manino lelei, o le e le o se saunoa tuusao mai. E moni lava na saunoa tuusao mai, ia ae na ia faamalamalamaina a latou mataupu sa talanoaina, e le o se finagalo sautoatasi mai i le afioga ia Tuala. Ia, a o vaega na ma atugaluga na o manatu i nei taimi, e tusa ai o vaega sa felafolafoai ai le fono. Taua manatu. O lea faatoa ta fia faalogologo lea i le fono. E ui lava ina i ai foi nai finagalo o faipule o le Itu Agai pei e tau paaoa foi lea i le matau atu i ai. Ia, a o le tele lava o latou finagalo, o lea faatoa ta faalogo atu pei ua lea ua sosolo tonu mai i le mea e go'o le agaia o le Malo. E oo foi i le latou taitai. E ui lava ina moni ai Valasi, ia o le kaelapisi ma le kaega'i mai o mea o le vavau ua uma ona tupu. Ae e pei o le natura lea o le tamaloa. Pei o le natura lea o le tamaloa. E taumafai lava e faaaliali mai sa i ai i le faiga o lea tonu. O ia lava na taulamua i le faiga o nisi tonu. Ia, a na leai lava ia e ama ia le tulaga o le Palemene i na ona po. Aso na o latou, ua na o latou ma toeaiina a faamalau mai nei. Ia, masalo pe toe lava o le tulou foi lava le suafa ae ma tofiga. Masalo pe na o le afioga i le sui o le Fono a Sui Tofia. Se isi mai paeaiga ua mavae sa i ai ina. Ia, ma le afioga i le Tamaitai Palemia. A o le toatele lava o lo o fai ma kaukū i ai, o tagata ua maliliu. O le tulaga tonu lava lea o lo o i le tata i ai. Ua matagofie ai la i finauga foi o ia ma fautuaga, lapataiga mo Matagaluega e pei ona talanoaina lipoti a Komiti i lenei vaitau o le Fono. Ia, ma le isi lava atugaluga, ia, tamusue, e tatau lava ona loto tasi le atunuu o Samoa, e matuai finau, e latou te le manaomia le latou faigamalo e pulea e ni kamupani ma ni pisinisi. Aua ne i run ina. Aua o lea ua tatou vaai atu nei ma mautinoa atu nei ma iloa, o le mea lea na momoo i ai Tuilaepa, ia run faapisinisi le faigamalo a Samoa. Lea la e oi ma pologa le atunuu i le taugata o le internet. Ia lea lava e ilikaka ia Tuilaepa ma Leala e fai atu i ai ni tala. Ia, tatou tatalo mo ia vaega. A o le tatou sailigamalo, tatou saili o tatou manatu, tatou saili o tatou lagona, ma ia o tatou loto tetele e sii o tatou lima, tatou te tapisa ai o outou finagalo. Aua ne i tanumia, aua ne i tanumia so outou leo, ae ao lava ona faaupu. Ia o a foi tulaga o tatou matauina ma tatou vaaia i le faigamalo a tatou o lo o tulai mai nei, e leai e i fale lava le matega, o si ou uso lava le masalo. Leaga e le o malutia a outou mea o lo o outou talanoaina ai. o lo o liolioina outou e fili o le faigamalo le a lautou taitaiga. O le a lava sina tamai mea tou te liki mai tua, iloa uma e le lalolagi. Aisea? O lena tou te ai filofilo faatasi ma e le fiafia i le taitaiga a le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A o lea matou te tatalo atu ai, ma o matou tapuaia outou faiva. O a foi la ni outou pulepulega e ese mai totonu o le lio o le faigamalo lea, pe moni pe le moni, nei e fale lava le matega. Aisea? Leaga o lo o liolio outou ma outou aumea faatasi ma e o lo o lama ia te outou. Matou te tatalo, matou te faanoanoa, matou te faanoanoa leaga e le o le taui lea, e le o le tali lea o a matou tatalo, o lo o matou talosia atu ai lo outou alofaiva. E le o le tali lea matou te manaomia. A ia alofagia e le Atua la outou folauga i le taitaiga o le tatou faigamalo. Ia mamao ni faaosoosoga ma outou finagalo, ma ia tausiusi i le pule a le Tulafono e pei ona outou alalaga ai, a o tausaili atu so outou avanoa, aua le taitaiga o le sa folau o le tatou atunuu ma lana faigamalo. Ioe. Ia outou manatua ma ia faamuamua ma lo outou alolofa i le Atua le pule a le Tulafono. Ma ia naunau outou finagalo e faatino le mea e manao i ai le pule a le amiotonu. O le a? O le amiotonu. O le faatino o le amiotonu a le Tulafono. Ia o outou mamana, sagai ane ai o le tai i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, e ui ina faanoanoa, ae o le a le misi outou ia matou tatalo e faifai pea. Ua matou le anapogi, o le mea moni lava lena, e le o toe anapogi la outou matafale tautua i inei. Aisea? Ia, o se taimi ona faalautele atu lea o le tali. Ae le misi le tatalo mo outou, ina ia outou maua le fealofani, a o i ai se iuta o le faalata i totonu o le mafutaga ma le aiga. Alofagia e le Atua, ia aua ne i to ni mala e ala i se faasala, a ia salamo le loto i lenei vaitau o le fagafulu. Ia inoino ai i uiga faaiuta o le sekara, a ia salamo ma tautino le solo a vaapuu, o au ua ou sese, o le tagata na e toa le loto fai le ake. Ia outou alofa, ia alofagia lo outou taitaiga e le Atua Soifua ma le Atua o lo o faavae i ai Samoa. Alofa tele mo outou. Ia, paia e o le atunuu, faafetai i la outou fita faafogafoga. Le au mafuta ma uo mamae a le siufofoga o le taeao fou. Faafetai le faatamali. O a foi ni aleu ua outou vaaia ma paopapa i la outou faafofoga e nai uso, ia na lalau mai lena ma lenei i luga i inei. Ia alolofagia, o le tagi a le pumate, tautaulemau i lo outou finagalo, e le faatonuina e soifuaina lo outou finagalo, ua oe ma mamae ma pele e mamae i loto o le siufofoga o le taeao fou. Aua le maumauina outou finagalo e afaina ai i lupe tupola ma pola motu i tua. Ioe. A ia o tatou taputapuai i le loto fifilemu e tatou te faatagisia i le Atua ana meaalofa ia. Ua tatou faaogeoge o tatou loto, ia tatou te saili ai pea meaalofa o le loto maulalo mai le Atua. Ma o tatou mafaufau i lana faiga taulaga e ala ia Iesu Keriso i lenei vaitau. Ma o tatou faaogeoge ai o tatou lagona e ala i lo tatou faamanatuina o ona puapuaga ma mafaufau loto i ai. Ae faafetai mo lo outou faatasi mai. O le a foi se tala ua paopapa, ia pe afai ua le tautamalii i la outou faafofoga mai, malo ave i fale. Tatalo pea i le Atua ina ia foai le malosi mo oe Samoa o lo o lagolago pea i lenei mafutaga ma tautua a le siufofoga o le taeao fou. Le faaiuga o le vaiaso ua tatou savalia, lo outou soifua manuia, ina ua pule alofa le Atua, e faaauau pea lana pule ia i tatou uma lava. Manuia fuafuaga o lenei weekend, alofagia foi e le Atua lenei auaunaga i le Afioga i le Faatonu ma ona taitai, e tainane foi o le lautelega o le au galulue, ma uso matou malosi e tautua ai le paia o lo tatou atunuu. A o lenei po, ia o le a seu i fanua le mavaa ma Tuilaepa. Alofa tele ma outou, ia o au tou auauna o soifuaina ma Tuilaepa. Soifua ia, ma ia manuia le po. Sau ia oe lou au Lau pele sili O le atate a faatofa O le alofa mo oe e le Rent to uma. Ia fai lea ma vasa i lo tava. Jehovah lau pele, manatua mai ea o ita nei. Maui o uloi mata, au male pō. O se mea faigata, o le moe ae maue i tina. Aue, lou fatue, nei ape. There's just one love in my heart. Always one name on my lips. Yours. So Manatua mai e o ita nei, Mari o uloi mata, au male pō. O se mea faigata, o le moe ae makue i tina. Aue, lou fatue, nei ape. Jehovah pele, manatua mai e o ita nei. Mari o uloi mata, au male pō. Ai manatua mai.